skot en þetta bara strax næsta fight. Já. Það er City. Veit að þetta var svag, bara í landsliði með mannin, handboltalandsliði, þetta var svakalegt. Það er neist á blokkinu. Gott svín hérna. Gott transfer. Svakalegt, þetta er spennandi. Okay. Erfitt svæði. Oldies eru með mission að klára hana fight. Chrissy Chaos er hérna ennþá lífandi en skemmtir í kongin. Viti menn, Omni er að pull upp líka á hana fight. Stormur og Frussi Fred, þeir eru komnir hérna. Chainu í aksjón. Hann er tekinn niður. Chrissy Chaos. Omni með clean-upið. Næsti. Málið sko. Það var notalegt. Stöðun á Zelenski. Já, við skulum þetta ekkert fara út í þannig hér. Nei, sjálfsögðu ekki. Hann sér tvo, kallar þetta, boys, ég sér tvo. Byrjar að skjóta, hittir ekki, ákveður að bakka. Þetta er bara, það er bara að vera að halda í sína fasteign, sitt landsvæði. Já. Það er ekki fyrir í næsta hringandi sem að við sjáum eitthvað. Já. Það er í rauninni bara, já. Lummi með poti. Ég veit ekki hvort það verður eitthvað úr þessu. Nei. 5 kills á kallinn. Geggjaður. Með 487 damage. Nóa Util, fíla það. Já. Lummi Þeir er búinn lúta að vera á FBI og... morgunvaktinni bara núna alla vikuna að æfa sig. Bara 8 Já, hann... Þegar ég sest niður í vinnuna þá sé ég að Lummi er mættur. Einmitt. Það er ekkert ryk á byssunni hans, hann er bara funheitur sko. Team Ice eru hérna á edginu sunnarlega í ringnum að gatekeepa. Gert, já. Der. Allir freddánar á Namno. Gott frey á Namno. Sko, það er vel spilað. Gert hjá Kára. Lummi skýtur á gassa og Kári svarar fyrir það. Klössi. Skjóta sinn heitt elskaða sko held ég. 4 kill á Kára. Hvernig spilast þetta núna? Spennandi 2v2, Namno nokkar, Já. Arrow. Namno er heila bara á edge á svæðinu. Gassmann næri ekkert að hjálpa honum núna. Nei. Það er mjög erfitt. Það er líka ekki gott play held ég. Hann þarf bara að díla við þessa tvo. Já, akkurat. Þetta er á nokkuð. 1 vs 1. Arrow móti gassa. Og Arrow. Arrow tekur. Ég látt hann að hafa. Já, er það? Eru þið 3 í hinum? Já, það er líka eins gott. Það væri vandræðalegt move að sjá eitthvað svona byrjandamistök. Að vera með einn í deathseatinu bara til sínis. Já, allir bæti við bullet penetration í bíluna. Hef ég séð hérna Mythbusters þættina þegar voru að sýna hvernig kúlur fari í gegnum svona bílhurðir. Það var bara BB gun fyrir gegnum hurðina sko. Hvað þá, einhverjar 9 mil eða 556? Þannig eru Redd að koma alveg á... Er það byrjað?
Það var mjög ruglingslegt. Skot. Ef þið ná einum núna, þá verður rösa. Ég held satt best að segja að þeir eiga bara engin þrófúls, engar neitt. Nei, Nei, það er allir það búinir. er eitthvað 7 smoka en engin trópuls. Það er flashbang hann það reyndar en. Herru, Jenga að fara... Svo er sko... Backblastið af þessu Hell's Rocket, það er svo scary maður. Og hitti eitt svona tein, það er skýrt. Já. Þarna, Ok, einn nokk. nokkar einn. Nú gerist eitthvað. Þeir eru samt bara þrýr og einn eiginlega Húsar að þessu. Mjög nálægt. Já. Það er einn Komin eftir. inn með... Svo er sko... Backblastið af þessu Hell's Rocket, það er svo scary maður. Og hitti eitt svona tein, það er skýrt. Já. Þarna, Ok, einn nokk. nokkar einn. Nú gerist eitthvað. Þeir eru samt bara þrýr og einn eiginlega Húsar að þessu. Mjög nálægt. Já. Það er einn Komin eftir. inn með shotið. Jæja, verið velkomin í þetta frábæra streymi sem er að byrja hérna á æfingaskrimmi hjá EPL. Fyrsta æfingaskrimmi í sumar. Nei, það er ekki rétt um mér. Var ekki æfingaskrimmi um daginn, kannski? Eða hvað? Það veit ég ekki. Jú, líklega. Já, var það eitthvað annað? Ég veit ekki. Ég maður ekki. Það er alltaf eitthvað. Jú, það var eitthvað æfingu um daginn. Jæja, skiptir ekki máli. Það er búið að vera sumafrí, þannig að þú veist, við getum ekkert haldið utan um þetta allt saman, sko. Nei. Við vorum bara að byrja í dag, sko. Fólk veit að þetta er ekki alveg að það er að byrja okkur um að kasta hérna, þannig að við skulum bara reyna að hafa þetta allt í góðu og engin alvara hér í gangi. Þetta er bara upp á stemmaran. En já, þetta er þess Manik og Exton sem eru hérna og Æsnós er á kamerunni. All good. Hvaða lið eru að keppa í kvöld? Erum við með einhverja sleggjur í gangi eða? Já. Þarna þarf ég að kaupa með second monitor, sko. Ég er náttúrulega bara... Kóttu með... Sko, það eru... Ég veit allan að Omni eru ekki að spila í kvöld. Við erum ekki að spila í kvöld, kongarnir. Ég veit að pungarnir eru að taka þátt. Þeir eru búin að vera inaktiv ógeðslega lengi, en ekki búist miklu frá þeim í kvöld. Eða svona. En það er einhver ný lið sem eru að koma inn, sterk. Það væri gaman að gefa þeim kannski smá shoutout. Ef við getum flettis eitthvað upp. Hvað er Kúja eða eitthvað nýtt eða? Það ekki? Ég er að flettis upp hérna, sjá. Sko, við erum með hérna NFG. No frags given. Það eru Lieutenant Ben Warhawk, Kendo Place, Havok og Hwaseli F4. Aldrei heyrt þess að vonaði séu góður. Svo ertu þarna með, það var eitthvað eitt annað lið. Kúja, varstu ekki að segja það, Krissi? Jú. Ninox, Grabi, Eldon, Red Horse 2 og Toxicated. Spennandi. Gaman að fá okkur nýja liðin í þetta. Heldur betur. Það er alltaf gaman að fá einhverja nýja player inn í PUBG-sinuna, sko. Já. En við höfum nú séð það áður og svo eru menn hömblaðir svo hart í þessu að þeir hætta strax. Það er engin sens að gefnir hérna, sko. Það er flugvélin komin að staða. Þetta geti verið bullandi millipop. Margir sem fara út hérna í byrjun. Allan að 2 lið, 3 lið. Hvað haldið þið? Krissi, hvað haldið þú? Er þetta milli eða? Það er alveg, sko, yfirleitt þegar ég spila í Rangol, þá er bara 70% líkur þegar flugvélin snertir millíu að verði vilja. Það er svolítið gaman að fylgjast með fluglínunni og sjá dreifinguna aðeins betur. Maður sjá hvað er þetta mörg lið sem eru á mappinu núna. Já. Það eru þarna smá dreifing, það eru 2 lið sem eru að hoppa þarna inn í miðjuna á milli.
Sko, hvaða lið er þetta sem eru hann á milli? Er þetta eitthvað nýtt dæmi? Það er Viki og KPK, nei, CPK og Já, ok. Klán er að taka brúnna. Tveir, Herru, sikkur megin. Klán eru, ok, þetta eru 2 possible fights sem eru bara að koma inn hot eftir smá. Ég er Það er svona allt ringlaður, hot hver er í- að... Krissi, ert þú að opja fyrir mig? Þessast, observa? Já, líka. Já, ok, ég nefnilega sé ekki nosa dæmi, ég er ekki með ykkur inn á fyrir næsta leik, sko. Þarna ertu gemli, ok. Dast út af hann. Herru, við erum komin hérna nýtt lið Það er með allt Fresh. að gerast í Milta, sko. Það er 2 lið þar. Fylgjumst þess núna með Gæjana, Milta. Kúja og Fresh. Þetta er nýtt lið en þess maður geta að þá eru Fresh búin að gera líka liðabreitingar á þessu sísoni að Exicon var að joina lið þeirra, þannig að það er VC, Exicon, Ingi Ditto og hver er fjórði? Nú er ég aðeins búin að glemma rostarnum í það. Anything. Já, en Það verður gaman að sjá hvernig þeir taka þetta. Þeir ættu nú að, ég ætla nú ekki að vera með eitthvað svona pre-dump á þetta nýja lið en sjáum hvað gerist hérna. nei, þetta eru náttúrulega kanonur hana í Fresh, sko. Þetta er náttúrulega feitt Þannig að- statement ef þeir myndu flega þeim út, sko. Já, það er í samtali erfitt, sko. En ef það Pressan gerist, þá er... Já, þá pressan það er ekki mikil fallegt. en hún er á Fresh megin allavega, þannig að ef að Fresh tapar þessum leik þá þurfa þær eitthvað að gera sig sessilega í brók, sko. Það er þannig, sko. Menn er ennþá að Svo lúta sjáum við pungana hana hjá Shelter út allt þar. Það Milta bara straight inn á middle á hring. Þannig að Má ég sjá, ég ætla að... það er eiginlega Mæna þetta enginn inn í hring, þannig sé, sko. Það eru 3 lið inn í hring, eða 4 lið inn í hring núna. Og öll hinn eru út fyrir hring. Herru Kristi, það væri næs ef þú getur verið svolítið með mappið opið og við horfum báður á nósan. Við getum svolítið fylgst með ef þú zoomar aðeins inn. Sem sagt bara Kristi. Nósi getur bara verið frílans, við látum hann bara vita hvert á að horfa. Ok, Milli menn eru bara farin að skilja það þar, það er ekkert að gerast þar. Ég sé ekkert annað svona í vændum nema hérna í Milta, þannig að það er kannski bara svolítið að sem eru hérna ný. Veitu eitthvað það? Er þetta eins og Savadí eða? Ok. Ok, og allt að gerast. 3-4 að lenda í brasi hérna. Trissi er 1 á P, næstu tekin út og hver er þetta sem að skuta á hann, veitu við það? Þetta er Jenga sem að tekur hann út hann að beint á, næra hann gippinu. Nei, þetta er alltaf... Jellyfish, já, við myndum kíkja á Jelly núna, að spekka hann sko, hann virðist eitthvað að ætla að krækja sig í gippið á þetta, maður sjá, næra hann þessu. Nope. Smart move, bakkar, en næst ræ, þetta var flott nokkan með honum. Þetta er ákveðið, þetta er svolítið, nei, heyrðu, það er fight í Milta, það er fyrsta nokkið á Ninox. Hvað gera menn hérna? Exicon graður, Ingi Ditto með honum, þeir ætla bara að hjóli og klára þetta strax. Já, já. Það er komið 2 nokk. Exicon spottar hann annan. Nær gippin á Ninox. Hvað gera þeir núna í QV að ná þeir að svara þessu? Á, nær nokki. Hann nær þeim. Þeir niðri hjá Fresh. Hann er Það treytaður. er líka allt að gerast hjá pungunum, sko. Ó! Tekja á pungunum. Beint yfir á pungana. Vísi hérna þurrkar út Kúja. Hann er miðunni, mátti búast. miðurhring. Pungarnir eru komnir í miður rotate eins og maður þekkir það. Það er þeirra stíl. Menn að keyra þarna beint í gegnum ice, búin að setja upp eitthvað skona roadcamp sínist mér. Eða hvort þeir séu bara stiltir upp í compounds. Þetta er svo lítið zoom, ég sé svo illa á þetta mapp.
Menn eru byrjað að færa sig inn í ringinn hratt. 3-5-4 taka þarna þyrluna. Náðu ekki gipin á Tristros, þannig að það virðist vera allavega lífið þar. Veitu hvaða liði þetta? Samherji, Evo, American Boy, Vodka Lover og Gústi Grallari. Þetta er bara miklu meistarar allan í þessu liði. Nei, æs þarna með svaðalega fellum að ég sjá. Vodka Lover tekin út af ferð. Þeir eru að fá alveg einhverja umferð þarna til sín sko. Þetta er alveg fínn stað til að fá roadkills. Hvernig eru menn að stilla sér upp núna? Vísi og félagið þeir eru þarna í mesta... Menn að reyna að finna sér kombo til að... Sjá. Þeir verðist vera að halda milda helviti vel, freskaurar. Þeir eru með ágætis dreifingu á því, en ég held að þeir kannski ættu að velja sér bara eitt hluta á milda til þess að gulltryggja sig eitthvað svona space. Þeir eru svolítið graðir í að halda báðum hlutunum, sko. Svolítið dúmt ef það kemur krassi hjá öðru hvorum megin, sko. CPK en þarna, halda brúnni. Gunni að keyra bílinn, hann er brjálagur. Hvaða liði er þetta sem er að koma þarna frá Nóu? Er eitthvað að keyra yfir brúnna? Þetta er Clown, trúðalestin. Yfir brúna? Þetta verður svolítið massíft gatekeep. Ég veit ekki hvort að Nóa-menn þetta taki bát, en allan að trúðalestin er að halda brúnni og þetta eru CPK sem eru að held ég að spotta hana Garrigo. Jú, CPK er að múa inn. Þetta getur alveg slæmt. Trúðalestin sé vita að þeim, sko. Þeir eru frekar sníki. Þeir hafa ekki hugmynd um það er að slæma við þetta. Ég held að CPK eigi eftir að... Oh boy. Ó, nú byrjar þetta. Nú byrjar ballið. Tekur 2 skot. Kemur að þriða? Nei. Þeir eru hittu skotunum. Koma svo. Koma svo, taktu eina fellu og það streymir drengur. Eina fellu fyrir okkur hérna. Já, Herrið. þetta hefur verið sexy. Þetta hefur verið sexy, Já. en það er einn eftir hérna. Hver er þetta? Já, það er einn gæi. Dirty Ho er eftir. Old Dirty Ho. Þetta er orðið svolítið ruglingslegt. Já. Hringur er á brúnni ennþá, þannig að þið getur þetta ennþá fæta þetta. Ég verð bara að Lummi og spyrja. félagar í bátnum hérna. Lummi og félagar eru komin í bát Já. bara undir og... Þeir eru komið síðan. Ætli þeir bara taka ekki hammarana þarna einhvers staðar vinstra megin og tyllu sig þar. Retta á þetta að fara í vatnið. Þar er sem hringurinn. Þetta er kampið bara enna edginu á klettunum hana. Við sjáum menn þá núna eru, sko, eiginlega kemur á óvart hvað eru fá lið komin í miðjuna. Það er bara eitt lið sem að heldur þarna, er þarna komið svona miðjulega að segja, sko, í Milda. Hver er þetta lengst upp í Georgia Bowl? Þetta er Kúja, nýja liðið, sko. Þeir eru alveg tenka bláa ringin alveg. Nei, Kúja voru Aðeins fyrst of út mikið, af held ég. vísi. Er þetta ekki hitt liðið sem vorum að telja upp á hann? Nei, þetta er Kúja, en þeir eru Georgia Bowl, sko, ennþá. Já, NFG. Já. Býtu, er þetta eitthvað svona kongar element? Þú veist, allt eitthvað risa hópur og oi, hvað ég skil núna kasterana, hérna, steypi og þá, þeir voru alltaf að ruglast á okkur, Ok. En Nú horfið koma hraunbitar inn í þeirra hotdroppa úr flugvél. Bistakar á næla Reyna að segir bara finna- mjög solid compound hérna. Það er árekstur hana hjá strákurum. Þetta eru hvaða hlamblettir sem er lendað hérna í návíu við það. Það er einhver slagur, kíkjum á þetta. Kókó tekur fresh hinga út. Það er nokkar að Þeirra maður. löngu færi, hann gýtur hérna frá ströndinni, það er ekkert að gerast þar. Það er svo sem ekkert heitt að gerast, en prófa aðeins að fara þess út fyrir á mappið hérna. Að sjá, þarna er eitthvað að frétta. Já, við erum bara að negla á glæðirinn. Þetta fer svolítið rólega af stað finnst mér. En eru bara að fá frí kombot hérna hægri vinstri í miðin á ringnum og
allir frekar slagir á því. Það virðist vera Ingi og félagar að fara að lenda í... Horfiði núna í átt að Shelter, strákar. Það er lið að koma með frá veginum og er að fara gegnum pungana bara eftir 10-1 minute held ég, sko. Þetta er Kuja, það eru NFG sem að dóu hann í byrjun í höndunum á VC og þeim, eða var þetta... Já, það var Kuja, en núna erum við að horfa á NFG Kuja. Já, pungar, kongar, þið veitir. En sko, hann spottar hann úr bílnum. Það er spurning hvort það er haldið strikið að færa sig inn, það er þessi pungarnir. Þessi strákar eru bara heppnir að hafa... Þessi, er hann ekki búinn að spotta hann? Jú, hann spottar hann. Þá er það ekki að fara að gerast fyrir pungarna að ná þeim hann á neðri ferð. En sjáu þið hvað eru margir sem eru ekki að þora inn í mistan. Það er bara nánast heill bær óupptekinn nema eitt lið sem heldur honum. Og þetta er 3-man team. Það eru þeir 4, ég sé þetta ekki nákvæmlega. Veitu, var eitt gibbaður í Fresh? Er ég ekki að sjá bara 3 nöfn hana? Nei, þeir eru 4 á lífi. Ok. Þetta er svo rugglingsvægt maður. Holy shit. Já, það er nákvæmlega slagur hana hjá Hlannflett og... Móðum sjá. Lummið hana alveg fyrir Það er allan að vera að berjast ströndina hana, sunnanverðu mappinu. Já, ég myndi segja að þeir sem standa núna mjög miðjulega eru ágætlega settir, en það er spurning hvað liðin sem eru ekki búin að koma sér inn í hring, og sjáu þið, það eru margir sem eru að koma sér sunnanmegin inn í hringinn frá vatni. Svo Noraldinho er að fara beint inn í 3-5-4 niður á stönd. Já, þetta lúkar ekki vel, sko. Þeir eru alveg tilbúinir, sko. Nóri, hann er ekki hugmyndað. Ekki klú, sko. Koma fleiri. Þetta verður bullandi standardafætt. Hvað gerist? Það er príkvæm á bílinn. Hver er glessa á annan? Nei! Hann beis ekki berga á honum, í alvörunni. Hann hafði ekki átt að skjóta þessu. Já, hvað gera þeir? Herru, þeir detta þarna niður bara. Þetta er eitthvað... Það er eitthvað clusterfokkan á ströndinni. Afsaki orðbræði. Þetta er bara ekkert hægt að lýsa þið öðru í sig en því. Það er eiginlega... Nóra að maður taka hennan loksins. Ég ætla að fara að segja að það er eiginlega bara magnað að gæðin hafi ekki verið felldur niður, sko. Þetta voru 4 menn að skjóta á bíl, sko. Þetta var rosalegt. Mér finnst það nætti að fá allan að fólkórðuna þannig, sko. Herðu, maður sjá hérna efst uppi, norðan megin, punkarnir eru að færa sinni í hring og eru freka nálagt þarna fartnum síninu, maður sjá. Komið 2 kill. Hvað aðeins skotið á þá. Tveir metrar á Kó, hot drop, gaman að sjá þá, taka þátt. Náður fellu. Hann keyrir ekkert smá hægt á þessum jeppa. Ó nei. Þeir eru mjög lágir í þessum jeppa. Þorgeir tekinn út. Nei, það er doppelfell. Var þetta á bílnum? Oh boy. En þeir voru mjög lágir fyrir, það sást. Þeir ná alveg að resetta held ég, sko. Þeir smóka allt í drasl og það veit ekki neitt hvað er í gangi. Það er spurning hvort að þeir myndir á félagann leyfum að anda, eða hvort þeir keyru upp í þá. Hver er að keyra hann upp í þá? Fara aðeins nær? Er þetta ekki 2 metrar sem er á hoppu? Þeir eru að búla allt og hægt upp í þá. Það kemur grena í þá eftir smástund. Ói, hann dróð sjótt. Jenga þarna með flott nokk á Nóra stóra. Komnir upp, 4 komnir upp. Þetta lítur ekki of vel út fyrir hot drop. Þeir enda upp smókvegg. Nei, Mackmann tekinn í bakið. Bedexen tekur hann á longrange í hausinn. Verðist vera að ná upp 2 metrum. Pungarnir ákveða að vera ekki aggressiv og hörfa aðeins tilbaka. Ákveða kannski að ná að hýla sig. 3-5-4 tók út Viki í kombatinu. Það er já, Muffintops. Voru það ekki strákarnir sem voru á klettunum hann áðan? Já. Förum aðeins aftur yfir í slaginn hjá Punkum. Hann er ekki... Oh boy.
Olondor og Fyrsta, þetta er algjörsamlega brjálað hérna sko. Hvernig nokkaðast hann ekki? Hann fekk bara grensu inn í sig og sprakk. Þessi tvö lið bara hætti að berjast fyrir einhver ástæðu. Þeir bara bökkuðu og eru núna á fæti að hlaupa báður inn í hring. Ingo Hansen hann með bílinn og nærvænt. Fínt cover sem þeir fengið út af þessu springu. Já, þetta var brútal skot. Brútal maður. SS-teknir út. By the way, SS-sveitinnar, ég hef ekki heyrt þetta áður. Þetta ekki nýtt lið? Þetta er ekki búið, strákar. Leifmjóluleitur er mættur, brjálaður. Það eru stunts. Þeir vita nákvæmlega hvað þeir eru. Þeir eru... Hann er 1 HP. Standlettir er... Það er að gera svo mikið af skjánum að bara hann fyllist af... Það er allt Gaurum gjörsamlega nokkast að deyja og brjálað hérna sko. Þannig að sorry, við höfum enga tök að nákvæmlega, en lýsa sorry, hlutunum. ég bjóst ekki við að Sindri og félagir myndu, ég held að þeir væri að fara að flassa þetta og dreipa þetta, en þeir voru Vá. Þannig að Sindri er náttúrulega bara ruglið, sko, hann er að fara að klára þetta, sko. Hann fettir að báða niður. Þvílíkur leikmaður. Hann er alveg topp 10 gaurar allan á Íslandi, sko. Ekki topp 10, 5, alveg topp mál. Það er aðeins eitt lið sem stendur í miðinu á þessum hring og það eru CFK og það eru Lead sem er hann að gatekeepa. Flest lið eru bara úti nema maður sé á 3-5-4 þeir geta náðu góðri setja eitthvað stærri inn í hring, halda sig bara alveg á etsinu. Það er bara enginn komin í hring, þetta er galið. Herru, það er eitthvað að gerast þarna vinstra megin í hringströgar. Endurum á Milta, kíkjum aðeins á það er fætt. Sælir, sælir. Þetta eru trúðalestin á móti Fresh. Trúðalestin, já. Og það er trúðalestin sem er geitt á Fresh. Einskip tekur niður Exicon. Ég sá bara ekkert gerst, það var bara... Oh boy. Fresh eru teknir út, trúðarnir. Við býðum nú við. Það var eitthvað touchy. Þetta er allavega, við erum allan ekki að horfa á Avengers eða eitthvað svoleiðis, svona allir með teleport og þetta, Jellyfish hérna með Hundsilla, þeir eru 2 á lífi eftir í pungunum með 3 kill og þeir vita hérna að þessum sem var að koma á hjólinu. Gústi Gratala Evo, 2-3, Hundsilla með knock á Gústa Gratala. Stendur eftir 2-2 hann maður sjá. Evo sprettu til hjálpar. Það er klöstafólk að fara að gera hjá ungum og félagum. Það er allir út um allt hana. Þetta nade hittir. Nei. Ha? Bakna út á svölum. Hundsilla tekinn út. Evo stendur hérna eitt eftir Jelly fyrir framann. Hvað gerist? Það er miðfættur hérna, kíkjum á þetta. Fylgstu með, það er ekkert annað að gerast. Evo tekur og næjar bara. Jelly heldur áfram, næjar hann, erum við inni? Nei, en næjar hann healin á hann. Virðist þegar hann þurfa bara að spila lífið, sko. Stendur einn eftir í punkunum. Það er að pinsa svo stressið hann, Berki. Já. Þannig að hann tekur inn andan núna, sko.
Það er spurning hvað það gerir sko, hann er 1 á móti 3. Ég ætla að giska strax að þetta er bet. Nær hann öllum 3 niður, ég trúi. Ekki með AK-47 allavega, nei. Ég trú alveg að hann geti það, sko. Já, þetta er eitthvað. En skulum gefa okkur það, Jelly er að koma tilbaka eftir sumarfrí og er ekki búinn að spila í 2-3 mánuði, þannig að bear in mind. Skadar á vel hana. Hann er einum. Þannig, gamli. Já, fyrir aftur þig. Já. Nei! Það kemur. Vel spilað hjá Jelly, pungar enda hérna í 7. sæti og eftir standa hérna fyrir 4. Þetta var samt vel gert hjá Jelly. Skarka. Já, bara shoutout á Jelly, hann er snar bilaður leikmaður, hefur alltaf verið. Flott kópi hérna. Eitt lið sem stendur út fyrir syng og hinn eru Hunker Down frekar út. 4 taka hérna niður CPK. Það er 1 nokk þegar að greina þetta eitthvað. Búla eitthvað. Það er fyrstulega alltaf að gerast í þessu. Hann hendi bara flassi inn í það, sáðu það? Þetta lítur vel út. Þetta er nýtt trúðarhestir 354 CPK sem enda hérna í topp 4 liðan. Þetta er ekki topp 4 liðan sem ég bjóst við í fyrsta leik, en þetta er bara spennandi að sjá hvað gerist. Já, þetta er... 354 hérna með 7 kill, Lítur er komið 5 kill, 4 kill á trúðarhestina. Old Dirty Ho hann að koma í linksin eða eins og Steipa segir hérna fílabissuna. Ef 354 taka út lít 1-3-3-7 þá eru þeir góðir, sko. Þá eru þeir bara CPK, með mapcam. já, sko CPK er með miðina, með 354, oh boy. Það skiptir svolítið máli hverjir taka Hann er náttúrulega meistari. Lummi tekinn út hann að Gúi, flott skot hjá honum, dundum fylgur sig í græsunni og hvað gerir hann? Hann er fundinn, Gúi rústar þessu þarna. Ég veit ekki alveg hvað Lummi ætla að gera, hann ætla að flugskallagurinn, sko. Eftir standa hérna trúðarlestir 354 og CPK. Þetta eru allt hérna 3v3v3. Ná CPK, ná þeir híli á sinn mann? Nei, hann er gippaður út hann að einskir. Þetta er bullandi klettafætt. Það er ekkert, er eitthvað, getið þið svifið að sum? Er eitthvað cover hérna í miðunni á þessu svæði? Þetta, ég bara hef aldrei séð endarhring eða lokarhring. Já, bara nokkuð tré og pínulega hólur hana og eitthvað. Þetta fer svona strákar, ég kólaði þetta. Það er bara spurningum hvort trúðarlestin að CPK gatekeepa út 354 og svo verður þetta bara eitthvað nade fight eða þeir eiga util í klettunum. Þetta verður eitthvað svona, eitthvað algjört cluster. Já, þú veist, 354 þurfa obviously að gera eitthvað, move og eitthvað, þú veist, hvort þeir fara norðanverðu eða sunnanverðu, það er náttúrulega betra að fara norðanverðu. Mér finnst eiginlega bara galið. Og taka út græna NSC og félaga, sko. Old Dirty Ho og Ace Game. Getið þið tekkað aðeins hérna á 354, eiga þeir eitthvað að smóka eða eru með bara að spara þá, þú veist, hvað er að gerast? 2 smókur samtals, ok. Þeir eru með nóga smókum. Þeir þurfa að fara að smóka sig inn, nema þeir eru með ágætis dipparna í miðunni, sko. Þetta er playable. Ef þetta shiftar frá vatni þá er 354 íbúinlega, þá er þeir að fara að gatekeepað hérna. Trissi. Þetta er náttúrulega committa öðrum meginn finnst mér, sko. 354 er eins og búin að tryggja sér ágætis stöðu í hringnum, það er bara spurning hvort hann fer. Ef hann fer til hægri þá eru þeir... Semmari tekur easy knock á hérna Gunna. Hann alltaf rugglið hann Helgi, sko. Sér hann bara... Gott view hann á klettana. Hvað gerir hann? Oj.
Gargo með neitu sem ætti að hitta, maður sjá. Búm! Beint. Þetta bara gæti ekki verið betur en þetta, sko. Þetta sem betur að ná hílun á hann aðra en þetta. Hann mollar þetta. Nei. Þetta er svo nálægt. Þetta er svo nálægt, hægt að hreyfa þig. Hann kveikir í sig, ég segi ykkur. Oh my. Ég var bara actually að svitna fyrir hans hönd, sko. Hann er svo smeykur. Já. Enginn á það og hann er bara, oh my god. Nei, mitt. Þeir var bara að negla bara á hann, sko. Bara, þú veist, hvað er þetta langt? Old Dirty Ho, er hann að fara í flankið til vinstri? Er hann að fara að ná... Fylgjast aðeins með Old Dirty Ho, mér langar að sjá þetta play. Er hann að fara... Já, heyrðu. Þetta líst mér á. Hann hlýtur hann á einni fellu. Þetta er massa info, hann sér gæðin hann að... Hvað gerir hann? Hann heyrir í honum. Þetta er svo galið, vita þér af hann. Hann veit á hann og hann næri honum. Þvílíkt skot. Vitalið strax. Trissi. Komin í færi. Hann er tekinn út líka. Gamla hóran alveg sultu slökk. Þetta play hjá Old Dirty Ho bjargaði trúðalistinni hana. Þetta var nammi. Veitu, hvað gerist? Hvað gerist? Hann... Það er Ace sem klárar hann að 3-4 með Lesnok. Ógeðslega vel gert hann hjá Old Dirty Ho. Ace stendur einn eftir. Þú erum með 9 kill. Og það er CBK sem að bara byrðu come and collect it. Og klára þetta. Vel spilað. 10 kills. 10 kills. CBK taka fyrst chicken með 2 kill, talandi þolinmæði. 9 kill hann á trúðalistana, 10 kill á eSports. 6 kill á samherja. Já, menn voru eitthvað voða rólegir. Fresh með 4. Herru, þetta var crazy. Ég ætla að taka eina closet pásu. Ég sé ykkur í... Já, gekkja. Herru, þá bara... Þetta byrjar surprisingly vel en þessi lið sem endur þarna í top 4, ég var ekki búist þessu. Þetta er interesting. Samla. Sé ykkur eftir smá? Yes sir.
Það var bara beint í second leikinn. Já, ég misti af observerunum. Ég var nú bara aðtöku hvernig við myndum hljóma þarna á þessu streymi, sko. Fallega rödd, Krissi. Og eftir að vera í útvarpinu. Já, það. Herra, þetta er nú ekkert ósvipi línu við fengum á hann, nema hún fyrir náttúrulega í allt öðru átt, en þetta gæti verið annar millihringur, boys. Eða annar millihringur. Þetta gæti orðið millihringur. Reglinn er svo, ef hann snertir, þá er það milli. Yfirleitt. Já, Eftir þau breyttu þá veit who knows. Við erum hérna með hverja blandblettina, sko, bara berum mæn þeir sem eru að horfa á þetta stream núna. Sko, ég hef aldrei fengið mikið brain freeze þegar við sáum öll þessi kills á hann og þú sér þarna sko Evo, Old Dirty Ho, þú veist, það er allir einhvern veginn kramdir í eitthvað lið og ennþá með samt sko mismunandi tökk og eitthvað, það er ekki hægt að segja bara já, þetta er þarna 44 sem að taka þetta á clean út. Nei, þetta er bara ekki hægt sko, þannig að við erum bara svolítið að spekkana leik og gefa ykkur bara hérna, gefa ykkur okkar að láta hvað okkur finnst í þessu sko, það er ekki hægt að team-tracka þetta almennilega sko. En anyway, flott reyfingu allir liðanum hérna, er ykkur lið sem eru að hot-droppa hvort annað eða? Dum. Ekki stoppa! Hann Dum. Beril, no-scope, eitthvað skótað undir loftið. Það þarf ekki nema að prumpa á hann og hann myndi deyja sko, þetta er Vá! Nei, þetta var ekki Veitu, okkur sagði ég Dum. Þetta er Poppik hann sem að Það var ekki Dum sem var að skjóta? Já, sorry. Herru, Krissi, þú ert ekki lengur að stríma fyrir mig, þannig að ég sé núna bara það sem Nósi sér. Þannig að við skulum bara... Já, ég er sampaka, sko. Ég hljópi í burtu og glemdi að... Já. Nei, vá. Rifesta. Takk eftir þessu. Sjáu þið dreifinguna hjá punkunum. Þetta er greedy shit. Hvað er að gera? Hvað er planið? Þeir eru going for maximum loot, svo bara triangulate beint í miði. Ætli það ekki? Hundsilla hérna með vektorinn. Vel settur. Hann er bara með komið með layoutið sitt. Shotgun og vektor. Og shotty. Og smoke, já, og smokepitsuna maður. He's going out here. Herru, það virðist vera að punkarnir séu að fara að ná núna hraðast miðjunni. Hundurinn er alveg straight in the middle. Já, hann er bara slakur, hann er örugglega að kalla á einar bara komið til mín. Ef ég væri þeir þá myndi ég samt vilja taka eitthvað svona tútu split sko. Einn á hundsa og kannski jafnvel Ingi og Jelly fara á heaven, vera svolítið greedy sko. En það er bara ég. Já, þetta er samt ekkert ósvipaður hringur, hann er aðeins ofalega. Nei, málið er af hverju ég segi þetta greedy dæmi er að ég myndi vilja tryggja allan að 2 staði í þessu hring af því að þú veist aldrei hvað hann shiftar. Þú veist, eftir að þið breyttu núna, eftir síðustu uppfærslu, þú veist, vanlega þá væri maður, ok, hann shiftar frá vatni, jari, eitthvað, svona getur sem ég lesa inn í þetta eitthvað neginn, en núna þetta getur bara endað í suðvestur hornin á ströndinni hjá Líbó og það er, þú veist, every man's game hérna, sko. Já, það er málið, sko. Ég er ekki múinn að checka á þessari hérna, ringjadóttir, sko. Bistak eru hérna, einmitt. Bistak eru komnir hérna, er þetta ekki Bistak sem er að koma í heaven? Jú, þeir eru mættir hérna, já, þannig eru þeir komnir í heaven og sko ég er alltaf að emphasize á heaven að því ég elska þetta compound, þannig að næst að ég ætla að spila með ykkur þegar ég sjáu poppi þá bet your tits, ég verð komin á undan ykkur í þetta compound sko, it's mine. Er það grínast? Í alvörunni? Útgerðarfélag Akureyrar, ég nenni ekki að segja Útgerðarfélag Akureyrar í hverski, það er Útgerðarfélag Akureyrar sem að UA, kallum þetta bara UA, það er næs. Og þetta eru NFG, er þetta Kuja? Þetta er NFG, ok.
Jú, ég bara... Já, sko, ég horfi bara strax á nöfnin eins og in-game, ég er ekki vanur kastir, þannig að ég bara er að taka eftir þessu núna, þarna stendur NFG. Já, ég er rætt út, ég er döm, hætti þessu. Anyway, herrið, Fresh er að keyra þarna, að sjá, hvað gerist? Arró stendur 1. Hann er 50 metrum frá heilu liði frá Fresh, hvað gerist núna? Veit hann af þeim? Heyrði hann í þeim eða veit það er ekkert okkur örum? Hann heyrir í þeim, hann veit að hann. Don't you do it. Ekki gera þetta. Hann gerir þetta ekki. Hann gerir þetta, nei. Nei, hann er kláran af þetta. Þetta er, Arró er aggrú spilaði en hann er mjög pass... Ok, hann gerir þetta. Herru, ég scratch that, sko. What the hell? Hlæja alltaf mikið gutt af það, sko. Oh my god, ok. En ég er að fíla... Horfið núna á splittið þeirra, ég fíla þetta. Þeir eru að gera nákvæmlega sem ég sagði, taka frá 2 bletti inn í ring. Take notes. Demmi, að þú ert að horfa. Skaði brendur þarna frá F1. Nei, hvar var hann, í Budapest? Er Demmi ekkert á chatinu, eða hvað er að gerast? Er enginn að fylgjast með þessu? Demmi! Þetta er alltaf Já, 17 manns. Nei. Ég var að opna streamið hjá okkur, fyrsta kommentið sem las. Ef Hraunbitar vinnur ekki þetta skrim, mun ég drepa mig. Einhver... Ég veit ekki alveg hvað... Þá segi ég bara að þessi gæi sem skrifa þetta þarf að fara að banda þessi líkistu. Anyway, ég segi nú bara, ef við ekki bara segja skál fyrir fyrsta svona íslenska startinu, strákar. Jó, skál fyrir því, sko. Það held ég. Já, við þurfum að fara í crowdfunding fyrir þessa kistu, sko. Já. Það er nákvæmlega slagur, 3-5-4 á móti NFG. Það er ekkert sérstaklega að gera þetta, sko. Team Ice hérna að hamra á Hot Drop sem ætla að segja hvað? Hvert eru þeir að fara? Það er góð spurningin. Þeir eru bara að keyra að reyna að finna sér ykkur fótfestu. Þetta er óþolandi. Hafið lendið í svingum nýlega strákar að keyra í miður rótiti yfir svona gamlar hólur í mappinu sem að myndast eftir reddsonið. Já, djóka, ég er alltaf að lenda í því, sko. Ég er að bíða Ég flippa alltaf og lendi á þakkinu og get ekki snúið mig við, sko. Það er bara að klikka sen, sko. Herru, það er einhver bardagi í gangi, kíkjum að þessu mappi, sjáum hvað er að gerast. Hexagon. Með heiðarlega Kobe hérna alltaf leið á Arró. Arró er 1 HP, þeir vita á honum. Hann er eins og geitungur, hann lætur það ekki í friði. Hann er þarna bara, maður sjá. Finnur sér eitthvað tréðana? Það er að spáði eitthvað tréðan alltaf hanga á, það ekki? Þeir finna lyktina á honum. Það er bara full blown manhunt í gangi. Þeir eru að kíkja niður. Strákar, þeir vita hann er bak við tré. Hann hefði ekki getað hlupið svona langt í burtu. Jenga. Hvað gerir hann? Hann er bara að bíða eftir backup. Jenga er að mæta á svæðið og... Hvað er þetta, Jelly að skoða hann, eða? Hundi. Þeir verða að telja þetta, það er einn á ekkert killi með þessu, sko. Já, lætið á gleyma sér hana. Takk eftir hennu að Fresh, þeir fara hann allir 4 á eftir honum og gefa upp helvíti mikið space á klettunum. Ok, anything er hann að skilja eftir aðeins til að checka bakinu. Ok, það er gott. Herru, þetta er interesting miðja. Hverjir eru komnir hérna? Það er hlandblettir, það eru Hot Drop, Pungar, UA eða Bistaka, já, svona að kalla það. Þetta eru svona þessi lið sem eru mest í miðjunni. Það er enginn í Lipo, ekki einn sál. Kúja er ennþá út í bláa ring, eitthvað það er lengst í raskati, sko. Já, menn eru bara slakir á því.
Ja, þeir eru ekkert að stressa sig á hringnum, sko. Nei. 3-4 koma þarna með hotdropið og... með hotdropið, með hérna... einhver að hjálpa mér hérna, hvað heitir djöðustyrlan? Með pick-upi? Hlandblættir... Býtu. Jelly er tekin... Kíkti aðeins hérna fyrir mig á punguna í meðinu. Var Jelly tekin út og gibbaður? Jellyfish í meðinu, pungarnir. Já, það Bleikilirnir. verðist vera. Já. No way. Verðni, hann var tekin út af hlandblett, sýndast mér, á löngum færi og gibbaður. Þannig að pungarnir missa hann einn mann frá sér, það er spurning hvort það er ná einhverju... hvort það koma hann aftur inn. Það verður að hóla sig niður hérna. Já, þetta er geitin í leiknum. Þetta er fyrsta skipti sem við sjáum henn grafa hérna í þessu móti. Já, ef ekki fylgast með hann og bara grafa. Nei, Já. hann hættur. Hann er bara hvarf. Hann fór. Hann hætti sig leikur. Kíkjum aðeins núna á rótitið, það hlýtur nú eitthvað að fara að gerast á þessum tíma. Nú er, 3-5-4, fylgjast aðeins með þeim. Hvað gera þeir? Lenda þeir... Veitu, hver er þetta? Fyrirgefðu, Lead, Iceheap er að koma að það með þyrlu og lendir... Já, hann ætti að vera solid. Eða ná CBK-unum í loftinu. Sem eru í... Já, að sjá. Spottaði þetta. Hann er við... Ó. Þeir sjá hann ekki. Sjá þeir hann ekki í alveg? Jú, þetta er byrjað, Hittir hann aðeins. Já, gangið vel. Bjarki, Iceheap. En hvað er restan af liðinu? Svo eini sem tók pick-up eða var hann bara einn eftir að lífinu og hinn er dó í blúsun eða hver er sagan hérna? Kokopú og... Hann kemur restin með þessu. Væntanlega með info frá Bjarka. Er Kúja komin inn í hring í Ljúbóka? Nei, býtu. Horfðu á þetta. Hérna byrjar þetta. Fylgjumst aðeins hérna með Kokopú. Ég held að hann eftir að gera eitthvað í Wonders. Iceheap og Dundum hann að taka saman niður Hóli Bjarka. Rabat hann alla arfan hann fyrir utan með þessu blúsum. Já. Sló grasi. Nei. Tekinn hann á að headshota þar að Rexuðskirinu. Hvert lendir þetta? Þetta er alltaf eins og stutt eða hvað? Új! Á! Hvernig? Oh god! Ok. Lummið maður að fucking... Og eftir hana. Hann fekk bara 9 grænsur í hausinn. Kókó. Ó, flott. Flott hana frá honum Bjarka. Og CBK eru teknir út. Frekar örugglega, myndi ég að segja. Nú er allt að gera svona. Skamman. Fara að keyra í hérna annað lið. Mér sýnist við sjá... Kannski ekki að sjá... 3-4, Kúja og... Er þetta vodkalöfur sem eru... Já, þetta er NCFC hérna... Oh boy, strákar. Lipovka er út fyrir, það eru 3 liðin í bæ. Það er eitthvað svalegt að fara að gerast hérna. Allan að skýtur hann eftir að endi viftunni, sko. Var ég að segja 3-5-4, þetta er Lead, sorry, þetta er bara sumi litir, þetta getur orðið svolítið ruglandi. Þetta eru Lead, NCFC og Kúja sem eru þarna allir í Lipo. Út fyrir hring, öll 3 liðin í Lipo. Let's go, maður sjá. Sameri. Keyrir sér bara beint inn í hring, early, flott hjá þeim. Hot drop.
Keira hérna. Greijar á hann. Ói, hvað gerir hann? Oh my god, þetta er hóla sko. Þeir yfirtaka hóluna. Það var svaðalegt. Handblöðir voru með promising hólur þarna út allt á öllum þrjám en þetta virkaði ekki fyrir það. Og Hotdrop eru teknir út líka af Kuya. Kuya sækir sér í veðrið 1 knock hjá hann, þeir eru komið með 5 kills. NFG hérna. Hvað gera þeir? Keyra bara þvert í gegnum viðinn á hring og virðast fá lítið sem ekkert á sig nema þessi skot frá 3-5-4 núna. Þannig sjá. Ó, flott skot hana. Ó, shit, trúðu henni koma að leið. Þegar maður tekur Carrico þarna með þessum DMD. Taka handbremsusbeygju á hré. Það er strákar, það er rosalegur bardagi í gangi. Horfum aðeins á mappið, fylgst þess með þessu. Ok, horfum. Svakaleg fætt hérna hjá Samherja á móti Lead. Taktu svona overview. Held að sé langbest að gera það svoleiðis. Ekki alveg svona, þú veist. Þetta eru þessi lið sem voru hérna í Libo 2v3, eins og staðan er. Evo hafði með mjög gott cover. Höldum okkur á þessu, fylgjumst með þessu aðeins. Hvað gerist hérna? Evo þeir eru að hægra með við einu smoke væntanlega. Let's go. Það eru mollar, það eru blue zones. Æsi feldur niður, dömdum og þetta var easy hold. Let's go. Herru, nei, þeir ekki lítur teknir út. Hungandi sameiginlegar hérna í miðin á hringnum og ekkert stress á þeim. Bönnu aksjón hana. Já. Þeir eru að steikja sér hamborgara. Úps. Og dó. Hvað liðir þetta? Muffin Tops. Sá ykkur hvernig Alex Exicon dó í þessum leik? Nei. Anskot. Það náttúrulega bara kom bara runan hana yfir aðan, þú veist, það fyllti skjárinn af drasli, sko. Já, mér finnst gaman að nýta tækifæri núna þegar ég er caster sko að svona reyna að ná deathinu hjá þeim sem ég þekki mest í þessum leik sko, svona þú veist. Það er ekkert að gerast núna eins og pungarnir sko, þeir eru bara, mér sýnist þeir vera bara sitting pretty en það er spurning hvað gerist ef þeir þurfa að fara út, þeir eru að fá hana Kuya í bakið, eða fyrir ekki NFG, hvort er það? Þetta er Kuya, ok, þeir eru bleikir. Ok. Getur við aðeins fylgst með því, það verðist vera eins og þeir, já, þeir eru byrjað að fæta. Já, pungar og Kuya. Það er bara eins og þessi gæði hefði mist músin í gólfið þannig að... Nei, það er ekkert að gerast, þetta eru... Team Ice tekur út SS-sveitinnar, þriggjamanna og næst koma Samherji beint á eftir á. Og það er reset hjá Team Ice, Albmakko og Gassmann eru niðri, báðir res, það er spurning. Gúst ekki allar að þetta vera meðveitur um þetta? Nei, ákveður að smóka, let's go. Dönn smókar allt út til bara. 3 komnir upp. Albmakko er örugglega að gefa þeim einhvers konar info hvað er að gerast þarna. Gassmann tekinn út. Ívar svarar fyrir sig og... Gústi Grallari er on fire hérna. Allt þessu. Því lík
ungur leikmaður, Gústi Grallari, tekur þarna út 3 leikmenn með, hvað var þetta, MPK? Já. Þetta er interesting. Ég vil fá að vita hvað Team Ice voru að spá þarna, sko, að vera svona nálægt hvor öðrum. Það var ein neita sem það geta grandaði með öllum á bak, hann að setja ekki í þessu smók. En allavega hana. Menn er ennþá að spila hamarana bara gít hrættu við að fara inn í hring. Allir að spila Edsið. Þetta er galið. Er þetta síðasti maðurinn hann fyrir Fresh sem er á lífi? Er það ekki? Ingi Ditto. Já, þetta er Ingi Ditto. Nei, þetta er enn fyrirgeðu. Ó nei! Þetta er, manni er stundur refsað fyrir að vera óafslagur, sko. Of passífur, hann hefði kannski átt að nýta tæki að vera að fara í baki á honum. Útgerðarfélag Akureyrar coming to collect. Hvað gerist? Hann deyr inn í sóng. Æ. Herðu, hann er að bera hann í burtu. Það er full manhunt frá Aron TR. Hvað gerir hann? Þetta geti hitt. Oh boy. Skjóttu. Þetta er eitt brusulasta two-man kill sem ég séð, en vel gert. Hann náði þessu þó. Punkarnir ennþá aðgerðalausir, fá ekkert kill, sýnast mér. Hvað eru punkarnir konum með voru kill? Er þeir sitting pretty með 0 eða? Þeir eru með 0 kill. Það verður einhvers konar svona, hvað ég segja. Það er ekki mörg kill í boði eftir. Þeir eru eiginlega verða bara að fara að sigla út og veiða það ætla að fá eitthvað auka en bara sem vinn, sko. Segir þetta eins og ég sé búinn að dæma á sigurvera nú þegar, en svo er Dirty Ho búinn að spotta hérna 2 úr Samherja, er það ekki? Já. TR tekin út. Herðu, þá erum við komið í topp 4 liðin, það er Kúja. Herðu, Kúja komið í topp 4. Trúðalistin aftur að komin í topp 4, Pungar komið í topp 4 og Samherji. Þannig að þetta er... Nú ertu að trolla. Æja, þú náði mér næsti, veistu, ég ætlaði... Check-in! Ég ætlaði bara að fara að lokka múta af og fara að sofa, sko. Ég er of heimsku fyrir þetta, sko. Herra, við erum þarna með... Og bang. Virðist ekki við ná að hitt, koma svo. Þetta með engu. Er einhver ástæð fyrir því að American Big Boy og Vodka Lover eru ekki með Old Dirty Ho? Er eitthvað tí í gangi? Vitum við... Við þurfum eitthvað að fá það í viðtal og spyrja okkur þessi menn eru skattert. Execon er komin í annað lið og svo eru 2 í NCFC í Samherja og svo er 1 bara Valdi komin í trúðalastana. Ég er ekki að skilja neitt hérna, sko. En er what it is. Þetta er náttúrulega bara einhver samsetning af einhver gæjum sem vildu spila og... Já, ég er nú bara hérna, sko, það er ekkert drama hérna. En... Já, þetta er mjög ruglislegt, ég er sammála á því. Þetta er mjög ruglislegt. Þetta er ólíkt því sem við erum vanir að sjá. Trúðalestin er level 3, bara þeir eru gíraðir upp fyrir haus. Með BDRM og P90 allan pakkan.
Já, já, og vel dreifðir pungarnir, þeir eru að missa stöðun sinni yfir kringum þegar að fara að dröta sér inn. Hvernig er staðan á þeim? Hvað eru þeir að gera akkurat núna? Þeir eru ekki með eitthvað... Þeir eru bara slagir. Nei, mér finnst ekki. Þeir eru byrjar að múfa. Já, þeir eru slagir á að múa, sko. Þeir eru bara slagir. Þeir eru að ná einu pikki og pússaði eitthvað. Það lítur að vera. Það er spurning hvað info þeir að hafa. Þeir vita af trúðalestin en vita þeir af heimliðanum eins og Kúja sem eru vinstra meginn fyrir ofan þá. Æjæjæj. Hundurinn leggst niður. Kúja, næ, Það er ykkur. hann er svolítið opinn hana, búinn að smóka sig í dölur. Kúja bakkar. Já, hann er eitthvað að púla eitthvað. En Oldur TH býður hérna eftir með P90. Hvað, ættum við séð að það er að horfa á? Já, hann er hann. Það er við búist hann er búinn að stæðsetja sig mjög opinn hana fyrir alla til að skjóta sig. Það er Kúja sem að Gamla fellur hann skýta á hóran, var dreipinn. Það eru mjög góða fréttir fyrir pungana. P90 er out of the way, þannig að þeir þurfa bara að senda það. Flott spray hjá Grabi, Nathan, Connector. Sveinu þá. Já. Því lík Nathan. Kúja félagar. Þetta er svolítið áhugaverð. Nýjugurinnir mættir heitir inn. Þetta er svolítið áhugaverð ákvörðun að ég var að fara inn í opið svæði og reyna að hýla alla þegar hann veit að það eru menn að drita inn í... Ég skil ekki okkur þeir fóru ekki bara beint inn. Eða það er að segja aðeins lengra inn á bíl eða eitthvað. Þetta er metnaðar samt. Og maður það. Strákar, erum við að sjá Kúja taka sitt fyrsta vinn í æfingaskrimi IPL? Ingi sultu slagurinn í botninu. Jenga. Þú leist hann að taka alla aðteklinni frá pungunum yfir á þetta skrimsli sem þeir eru á núna. Bíllinn er valla hálfnarið, hann tekur ekki damage frá þessum nálastungum að þessu SMG sem er að drita á hann. En þetta er glatað endsón. Gjörsamlega glatað endsón. Þetta er rétt, skjótið hann á bílinn. Heyrðu þetta, koma svo. Eyðileggja hann. Þeir eru á hopp út. Þeir eru dead meat. 1, 2 og... Bakkar út. Ég sker af að leita að koma að þessu. Hvað gerir Jenga? Tveir komir upp til punktunum, Marva tekið niður aftur. Og flössar. Og oh my, herru. Kúja eru hérna með... Það var ekki lengi gerst. 15 kills. 15 kills á Kúja, glænýtt lið til hamingju, geðist það flott framistæði hjá ykkur strákar. Þetta var crazy. Pungarnir enda hérna í öðru seti með 0 kills, Trúðarpesti með 5, Samir með 8 í fjórða seti og Muffin Tops í 5. seti með 6 kills. Hvernig stendur á því að pungar séu með 0 kills í öðru seti? Nei, ég meina, þetta var promising staði sem voru með sko, en ég meina, nýja hringakerfið er bara unforgiving. Þú eiginlega getur ekki verið að hanga það niður. Já, ég segi svona, en þú veist, annað sæti, 0 kills, það... Já, ég meina, hvað er að gera hérna eiginlega? Strákar, þið eru að hitja upp ykkur brækunar, þetta gengur ekki. Ég er að senda á Inga núna, sem er tölvupóst, skam. Senda á tölvupók. En strákar, þetta er huge, það er gaman að sjá svo nýtt lið koma inn og já, taka sigur bara í öðru leik. Það er líka bara svo fyndið með það að þeir eru búin að vera í korter úti í hring bláa, svo komið það bara í Ljúbopka, drepa 4 gauðra bara, þú veist, og bara óna. Herru, innvætaði mér Nósi, inn á dröslið.
Kostum. Já. Í... Ok. 5 5 mínútur mínútur pásu? pása. Já. Glæsó. Sjáumst þá. Já, hei, Já. þriði leikur að byrja. Já, hei, Já. þriði leikur að byrja. Kúi er búinn að stimpla sig með 15 kill og vinn í öðrum leik og... Já, hvað finnst ykkur það sem er búið að gerast núna, strákar? Eitthvað að vænta? Þetta er búið að vera áhugavert. Mjög áhugavert. Sérstaklega fannst mér Kúja koma sterkir inn núna síðasta leik með 15 kills þegar það er búin að vera... Þau voru basically út úr hring í svona korter, cirka. Neldu frá bara Sarki bara yfir í Lipovka. Við getum samt tekið þetta inn í reikningina að það eru allir sem eru að spila akkurat núna eru ekki búin að snerta tölvu og lyklaborð í allt sumar. Eða flestir. Þannig að við getum, þú veist, en þetta samt kemur óvart að svona glænýtt lið sé að stempla svona sterkt inn en við náttúrulega vitum ekkert hversu aktífir þeir eru en þetta er vist ekki Íslands lið eða hvað, nú sé. Þetta eru breskir gæjar að taka þátt í IPL skrimmi. Ég er svolítið svona. Þetta eru vini Bistak, ok, þannig að þeir komu hérna bakdyramegin inn.
En ég ég segi þetta bara með smá húmor sko, bara verið velkomnir, more than merrier. Ef þetta er gott lið sem að virðist vera bara stefla sig hérna hressilega inn, þá er það bara skemmtilega ef við gerum deildina þess erfiðari. En hérna, en allana, já, svo Já, náttúrulega. bara leiðum við að vera með. Nei. Búið tekur þarna út Freshingin. Hvar eru restin af Fresh og af hverju fraus hann hana í... Var hann ekki að búast við þessu? Nei, ok, hann bara fraus og salútaði. Já, einmitt. Dæli, vinur. Þetta er áhugaverður hringur. Hvað er bara að byrja að núka á strax? Getur komast að því hver er að morta... Veitu hver er að mortara það? Þetta er eitthvað svona... Þetta er eitthvað af 700 metra færi eða eitthvað. Exicon að reyna að herma eftir mér þegar ég tók hérna 700 metra kilf á... Hvað var það? Í Miramar? Eitthvað tíma þá lendir í Power Grid. Ég skaut það hann á mortar og drap eitthvað gæja í Picado. Gera þeirri betur. Alex var með í leiknum og ég held að hann hefði verið inspired þarna, svo ég segi sjálfur frá. Hver veit? Tökum henni viðtal eftir á. Allana, Fresh búinn að missa einn mann bara strax í byrjun, Ingi Ditto. Það er spurning hvort að hinn hefur tekið chipan hans eða hvort þeir ná honum aftur inn. Það er restation beint fyrir vona. Sindri Limpnólaður er kominn hérna að festa sér í eitthvað juicy combat beint í miðunni. Hann blætur hægt að fylgja þar inn. NFG hérna, smá skótaðingum á einhvern bíl. Ég veit bara reynir ekkert hvað hann er að gera, en gott hjá honum. Og hvað eru menn að lenda? Hvernig er dreifingin á þessu liði? Punkturnar á sínum stað, Kuja er hérna lengst í GoDog, 354 eru hérna í Shipyard og eru að nálgast aðeins lengur inn í hring. Virðist vera eins og sé... Það eru aðeins fleiri lið komin inn í hring en það var áður, eða ekki? Það menn voru eitthvað vola slakir að rótita fannst mér inn í Erangel. Hvað virðist vera? Fáum við að sjá hana, Gui, veit ekki neitt. Hver er með honum? Gui. Æ. Prissi hana með Beamer. Hvað gerist næst? Sindri. Ói, skadar hann ekkert. Þetta er búið. Hann fellir hann með 1 HP. Ok, ég verð að gefa Triss hana sjúklega vel. Þetta var fallega að spila en þú veist, hann var bara outnumbered. Átti ekki break. Átti ekki break. Það er bara ekki að fella mann með þetta HP, ég veit ekki alveg. Þetta er örugglega allt farið í múrverki á hinum gæðanum. Giska á það, en næst ræði samt. Yes sir. Þá veit ég það sem er að horfa þetta á strímið að Nósi fór að kúka og við erum fastir á Fresh Anything. Mér langar svolítið að vita hvað kom fyrir restina af Fresh. Mistu við að því? Krissi? Já. Hvað kom fyrir Fresh? Af hverju VC, Exicon og Ingi Ditto allir döðir? Við sáum Ingi Ditto en af hverju dó Exicon og VC? Það er góð spurning. Ég fylgdist ekki nógu vel með því. Þeir hafa örugglega dáið á sama tíma og hitt. Við erum ekki að hérna tracka killfeeda en eitt hérna í kvöld, við erum bara hérna fengnir til þess að fá okkur 1-2 kalda og spekka með ykkur. Þetta er ekkert fancy. En allavega, Anything situr hérna einn eftir. Við ekkert mistum að því að Fresh var nánast þurrkað út. Pungarnir verðast taka hana lengst norður, fara yfir Shipyard og ætla bara að taka í rólega, komur inn í hring, slækir á því. Kuja, taka bara þyrluna, first class. Beint inn í hring.
Herru, þetta actually, við vitum núna sko, Nósi, að því að þú ert alltaf að rugglast NFG og QE, ég ætla bara að kenna þér að sko, það stendur QE á öllum stöðum, sjáðu, þannig sko, en þarna stendur NFG, bara þannig að vitra í framtíðinni. Jú. Já. Yes sir. Já, lock in boys. Herru, 354, hvaða lið standa hérna inn í miðju? Þetta eru Hlamblötur, 354 og... Herru, 354 búinn að missa hérna 2 þarna sem að reyndu Hlamblöti á hann, mistu 2 þar, en ég er að deyja, mér langar svo að vita hvernig þeir dóu hjá Fresh. Herru, hvað gerir enginn þetta á hana? Ég heyri í einhvern sjó. Þetta er bara bug. Sorry chat. En það ekki núna. Útgerðarfélag Akureyrar er komið to collect og þeir eru að leita að Inga... Nei, þeir eru að leita að anything. Hvernig sé þetta Inga Ditto? Ég er ekki skotin í honum sko. Þetta er bara eitthvað skrítið. Ég heyrði reyndar að gæinn væri eitthvað leikari og leit út eins og Brad Pitt. Þannig að þú veist... Kannski maður breytir sig kannski bara... Wow, hvað gerir? Búm! Stebbi, þú ert með laggata Inga Ditto upp á heima, bara fyrir ofan rúmið og allt, sko. Ég kenni, jú. Hvað gerir hann? Ok. Oj, og Fresh eru teknir út, fyrsta lið til að vera teknir út í 3. leik. Já, við tökum það fram, þetta er ekki þér að kenna, þetta er leikurinn sem er að bugga út hérna á okkur. Aja, ok. SS-sveitirnar eru bara 3 manna lið, Erbadörn, Noraldinho, Otto the Pilot og þeir missa hana Noraldinho í miðjuróteti. Bungarnir með signature move að kampa brú, það er eitthvað sem er ekki nýtt. Omni ætlar ekki að það, vink vink. Þetta er svona overview dótið, sko. Ekki vera alltaf first person. Það er cool, sko. Sjáu hérna þegar. Ingi Ditto og félagar, Ingi Hansen, eða hvað sem það heitir hana. Hana? Já, var hann niðri. Það svo varst. Hæ, það er Ingi Ditto, hann er löngu döður, ertu skotin í honum? Já, ég er líka með plaggata á hann upp á veggja með maður, hvað er þetta? Já, nú er nóg komið, hætti að tala Inga Ditto. Við vitum að þetta er góð spilar og svona, hann er dáinn núna, hann er ekki inn í leik, láta hann í friði. Herru, við skulum gera smá lock-in hérna, Hot Drop eru kaldir, þeir eru að tala saman, sko. Eru Hot Drop að veina? Cinematics. Já, en horfið þið, Hot Drop, það er eins og þið séu bara að hönda, sko. Eða þeir vita bara ekkert hvert þeir eru að fara, það er annað hvort. Þeir eru að fara að keyra beint inn í bleika, sko. Beint inn í kúja. Nú sé, horf á mínum alveg, tjekka þetta. Já. Þannig þeir finna hann að laust compound. Hunker down, boys. Já. Nú er hann rétt sleppur inn í compound. Já, hann er ekki út skipin bara stakar. Niður með seglinn. Slakið á. Niður með seglinn, það þýðir áfram. Ég er eitthvað að rugla hérna. Nei, niður með akkerið. Niður með seglinn, þá ertu bara að fulla fyrir áframandi. Niður með seglinn er... Hann ætla að fara niður með seglinn til að fara áfram. Já. Kíkjum aðeins á mappi núna, er ekki eitthvað juicy að gerast? Kíkjum aðeins á þetta, hann Þeir eru alveg sjómenn, held ég. Punkarnir eru eitthvað að hann negla á Semmaran, efst uppi. Má sjá, Bremsi og félagar, hvað er... Já, ég er nú bara svona að reyna að henda það sem að skotin eru á mappinu, maður sér aldrei hvað þetta er umverulega langt, sko. Já. Þetta er...
Duelistinn er að hamra CPK right now. Hvað er að gerast þetta? Team Ice. Hörru, þeir keyra bara ótrúlega slóður og komast í gegn. Þetta er svakalegt. Útgerðarfélag Akureyrar að senda inn sem besta mann. Þetta er rukkarinn. Ívo tekinn út hann að Aron TR. Það er ekki von á þessu. Bless, bless. Rafmótur úr leiðinni. Hvað gerir Naman á? Þetta er Kobe. Þetta er Kobe. Koma svo, Kári. Oj. Já, Veila á þessu. þetta er gott call. Skiljettur stoltið og drölla sig í burtu bara, lifa af. Almakko hana. Buxnan á hælanum. Ég meina þeir drapa einn gaur og eitt mótorhjól, þannig að það er allt í góðu. Já. Ef þú horfðu á þessu miðjuna núna og sagði að það er engin miðja. Þetta er bara lækja spræna sem er hérna í miðjunni. Ef þú átt BRDM og nóga fler og drastlið fyrir cover, hunker down í miðjunni, sure, late game, en þetta er erfitt zone. Þetta verður annarkvort hægri eða vinstri liðin eða miðjan og ef þetta er í miðjunni þá er ekkert cover nema einhverju steinar og drastl. Hope you brought your exes. Flugvélistin hann komið með BTRM aftur. Annar leikurinn er rauð, þetta er bara eins og Omni. Þeir finna bara fleirin eins og vindurinn, sko. Við þurfum eitthvað að fara að kíkja á hvað þeir fátt info fleirinn, sko. Þetta er svona vink á Omni-mennin þeir eru að horfa. Hvað eru Stebbi? Yes. Við vorum alveg búin að gleyma Jóns, hann á afmæli í dag, maður. Herra, við ætlum að óska John C. Jr. Það er eins og þeir segja Stefán og félagar, John C. Jr. Félag Akureyrar came to collect. Team Það er bara eins og að veiða þorskinn, sko. Og jarðaðis. Þið verða að fara til bílnum, strákar. Það er fell eftir fellu og þeir taka. Nei! Þeir eru konið með 10 kill. UA eru konið með 10 kill. Og bara gjörsamlega 8 kill sanna bara á Þeir þurftu á 2 lið á 30 sekundum. Ég segi bara clip it. Þetta var flott hjá hann. Já. Herru, Kúja, Anyways, Jónsi, þú varst orðinn 47 ára gamall og bara til hamingju með daginn. Já. Jónsi Junior á afmæli í dag og hérna viljum til hamingju. Býtu nú við, hann er á móti hverjum. Þetta er samherji sem er hann að Vodka Lover, American Boy, Evo og Gústi Grallari. Já, þetta er metnaður fullu mortar, er það að grínast? Er hægt að mortara svona short? Ég er ekki viss. Oh boy. Horfðu á það, hann, veitu hvað gerðist? Hann mortaraði... Nei, en hann mortaraði eitthvað, hann mortaraði tréði eitthvað fjandan, hvað gerði hann? Þeir eru haldraði, oh god! Heitur þið í bílinn! Kærið þið versta, oh my god! Nósi, en að muna þetta eru 36 eftir að lífi á 15 mínútu. Þú verður að fara í replay, klippa þetta og setja þetta á spjaldið. Þetta er eitthvað annar level troll í gangi, sko. Hlandblettur þarna. Er þetta hrum? Já, þetta er hlandblettur. Sitja þarna þælir í kombóti rétt svo út fyrir en eru að halda úti alls konar liðum. Hann er af.
Þetta er rosalega leiðilegur hringur. Það er ekkert mikið í boði. Fólk á bara eftir að spila Edge þangað til þeim verður forsað í miðuna eða eitthvað annað. Þannig að það er eiginlega hægt að lesa út hverjir enda þarna sem top 2. Bíddu. UA eru komnir. Hvað gerist? Liv Muellerud er hérna með glott flank á Divine. Eru þið ekki að grínast? Hlandblettur teknir út like that. Útgerðarfélag Akureyrar er bara sterkir inn af B.O.B.A. Það má segja að útgerðarfélagið er að víkka út sínar kvíar í kvöld. Já, Það var meiri kvóti og þeir eru bara came to collect. Vel spilað þeim. Víkka út kví. Hljóma þetta eitthvað tónara þjóðum með. Eru menn að segja eitthvað á chatinu? Fyndis. Ég var ekki að morta. Þetta er geðvægt. Þurfum að muna þetta, boys. Það þarf að fara tilbaka og finna replay af þessu, sko. Þetta er eitthvað sem má ekki missa. Svo Ingi, gott með þetta. Gott með neglu. Það er hrættur. Já. Kelly, nei, Arrow. Hann tók gardaskóna úr skottinu þegar hann garðar kallinn og bara barkaði fyrst það. Hvað er hérna samherji að gera? Er það eitthvað að veiða? Ok, moment. Já, það er nárið eitthvað. Falleg skot þarna frá Jenga, Já, beint í flott, haust, já, tekur Inga, út þessi maður. sveitina, síðusti maður er þetta til að detta niður. Hvaða liði er þetta sem að hangir hérna í miðinni? Er þetta nei, þetta eru kúja bara mættir. Þeir eru komnir til að vinna, sko, þessi kúja félag. Ég vil sjá mína menn í punkunum aðeins standa undir sínu nafni og taka þetta, sko. Ég er sammála því. Það er komið tími á punkana. UA er að farma, þeir eru komin upp í 17 kills. Angu með 6, sko, þetta er framistæður. Já, það tjókaði það. Hvernig er killkantið á öðru liðum? UA er hérna með 17. Hvað eru önnur lið komið með? Punkarnir er hérna með 5, hitt liðið með 3 og svo er það 17. Rest in peace. Það mít og skoðum vel. Eitt skot. Eitt til.
að gera Karri punktur hérna, bara. Arrow, ég trúi hérna á að Arrow, bítu, hver skýtur þetta? Þetta er Kúi hérna með skotið á hann. Ó, þetta hefði verið svo sweet ef að Arrow hefði bara farið það sem var. En ég er að fíla þetta. Punktarnir eru búin að claima miðuna, þetta er bara asserting dominance, koma svona strákar. Það er ekki mikið komið til að vinna með. Þeir eru með 2 geðsjúklinga hérna í UA fyrir on fire, 1 fellur niður. Og Kúja eru komnir með fílabyssuna. Ég ætla bara að kalla þetta fílabyssuna núna þegar við erum á strími. Mér finnst það ógeðslega fyndið. Við erum að respekta orðsteypunar. Pungar eru með ágætis cover hérna. Nei, ég tek þetta kannski tilbaka en þeir eru með ágætis cover hérna í þessari dippi frá liðinu fyrir ofan en þeir þurfa samt að henda niður Doritos. Let's go. Einn leikmaður niður hjá pungunum. Þetta er 3v2v2. Hvernig spilast þetta, strákar? Chrissy, make your bets. Hvað gerist? Sko. Punkan Arrow ætti að taka þetta, en við erum náttúrulega með wildcard svona... Já, eins og ég segi, við erum með 2 geðsjúklinga þarna bara með 6 kills hvor beint fyrir ofan og blóð heitir. Já. Ef að Arrow make a play. Hann er með neit í hendinni. Sjáu þið, horfið. 1, 2 og bang! Nei, hann missir ekki svona HP. Þessi leikur þarf svo mikið update. Oh my. Já, þetta make sense. Þetta bara fór undir steinin, þú veist. Já, en ég er nú að tala bara svona fyrir reality, sko, á þetta sprengja leitar upp, sko. Já. Nákvæmlega. Já, ég meina nákvæmlega get on allana on that level, sko. Þú veist, gerir þetta smá raunverulegt, sko. Já, talandi raunverulegt, þú veist, það er enginn í hernum, sko, bara með eitthvað pimped out byssur, eitthvað með, þú veist... Heyrðu, sjáu þið. Shit. Ó, þetta verður nasty trade, ég held að Angbúsi var að taka það út. Jep. Þetta er allt svo passíft. Á hverju... Já, ég meina... Ok. Arrow er 1 eftir í punkunum, hvernig... Ég treysti Arrow. Ég held að nái allan daginn að... Svo. Þetta gefur hann... Hann er að pússa í gegnum smókin. Hvað gerist? Hann næri þessu hili. Já, hann næri hilinu. En UA, þeir vita ekki af punktum. Þeir vita ekkert hvað þeir eru. Þeir halda þessi í smókunum. Þeir eru bara fókust á gæðina með MP90, sko. Þeir eru komin upp í 19 kills. Hvað er að gerast hérna? Jenga rétt sleppi með 1 HP. Hvað er þetta? Það er ekki neitað, er það? Nei. Ég er forðan að vita hvað Angbú gerir, sko. Hann er að kúka upp eitthvað djúðis plan, sko. Nei! Angbú er tekin út. Þetta gefur hinu gæðinum... Ó! About time. Ég var að bíða eftir þessu playi frá Garðari. Arrow, fyrir ekki. Þetta er bara að taka trade up. Er hann búinn með skotin í Spila saman. Er hann búinn með skotin? Nei, hann er bara að hlaða. Ok. Herru. Það er smá reset hérna. Þetta er 2v1 gæðin með P90. Það er nóg til að fella 3 menn í einu. En sjáum hvað gerist. Hann veit cirka hvað þeir eru. Já. Þetta er rosalegt. Hvað gerir hann? Nei, hérna kemur flassið. Hann er rétt handað við hotnið og hann er það.
Oh my lord. Vel Ég gert samt, hef sko. ekki séð jafn tæpan barda. Veistu, strákar, ég var eiginlega búinn að segja að hann myndi að ná þeim báðum. En Já, vá, vel gert. Veistu, hjarta á mig fór upp í 1000 þarna, sko. Sælir. En 19 aftur, kills á útgerðarfélag Akureyrar. Tala um það, eða? sjúklega... Bara klapp, klapp, klapp. Kallar maður þetta ekki klöts frá Jenga hann eða? Ég myndi segja það, hann er á móti gæja Jú, sem er sko með every advantage, P90, allan pakkan, veit hvað hann er, ég veit það ekki, en vel spila hjá báðum liðum. Punkt er hérna Jú, með þetta win, hefur verið mjög vel spilað, sko. Hjá Þetta er báðum bara- aðlum. já, en eins og ég segi, þú veist, punkt er hérna að stimpla sig inn sem að ég bara bjóst ekki við öðru í kvöld, þar sem að það vantar nú alls konar lið inn í kvöld, þannig að skulum bara sjá, en Kúja er samt að stimpla sig inn og enn og aftur útgerðarfélag Akureyrar með, hvað, fóruður upp í 20 kill? Eða voruð með 19? 19. Svaðalegir. Það er allan að, það eru blóðslettur út allt hérna í kvöld, þetta er geggjað. Menn eru bara að sleppa sér vissulega lausum. Er það ennum pása eða er þetta bara beint í næsta leik? Hvernig virkar þetta? Já, ok. En hvernig búlum við þetta þá, segðu? Ég get örugglega tekið við, ég þarf bara að logga mig hérna inn í, maður sjá, er næsti leikur byrjaður? Oh shit. Þá kannski, Þú getur bara strímað hérna Skaman vinna, eða ekki? í gegnum Twitch.
Halló. Ekki? Ref. Það. Er þú hátt eða? Helmingi. Getur ekki bara schedulað shutdown eftir 2 tíma eða? Það er líka hægt sko. Við live? Það er live. Nú, hvað? Það er ekkert að láta maður vita hérna, hvað er þetta? Sorry chat, sorry. Herru, hérna erum við komin í Rondó, þetta er 4. leikurinn í kvöld og... What's up boys, maður sjá hérna mappið aðeins, skoðum þetta aðeins. Það eru 4 mínútur liðnar. Það er hérna eitthvað að fara að gerast hérna sko. Það er Kúja. Engin annar en Havok sem skýtur hérna Dude of Dudes. Nær hann dekki, nær hann einhverju? Hann sleppur. Þetta er Pure of F, MP2. Og svo Kúja Það er hérna, annar hérna. Tekur á mótunum, nær honum, nope. Dude of Dudes er bara með Halo í kringum sig. Hann siglir í gegnum þetta like nothing. Það eru fleiri að koma þann sko. Skoðum þetta aðeins betur. Krissi, opna aðeins mappið fyrir mig. Má ég sjá aðeins smá zoom. Ok. Já, það er bara flott. Læsilegt. Herru, við erum í ágætis dreifingu þarna. Pungarnir eru búin að secura 1/4 af þessu ring. Þeir eru þarna bæði með norðan með bambú, þeir eru líka með Heaven og þeir eru líka með tenniskort. Liður að svona, hvað ég segja, þeir eru frekar slök. Menn eru bara einhvern veginn að halda sér á edginu. Það er engin nema hlandblettur þarna í miðjunni.
VC virðist aðeins vera að skáta þarna og allur norður helmingurinn af hringnum er laus. Þetta er every man's game. Þetta fer hægt af stað. Mörg lið þarna út fyrir enginn að stressa sig. Ég fann að halda það að flestir séu bara að fá sér bjór og hafa gaman hérna í kvöld. Það er ekkert stress með hvað við erum að sjá í mótunum þar sem allir eru bara að húrra sér inn í miðjuna á fyrstu 5 mínútunum, sko. Er ekki sammála? Jú. Já, svo. Herru, já, GG bro. Já, sem þess. Svoleiðis. NCFC takandi pick-up hérna beint inn. First class, hvað gera þær? Ég ætla rétt að vona að þeir spott þetta þessi allust þetta norðan meginn. Hvert heldur þetta sé að fara að poppa? Norður og suður? Það er no way of telling. Það er ég að spyrja þig, Krissi. Ég veit það ekki. Það er góð spurning, sko. Ég ætla að make a bet og segja að þetta fari norður. Ég er með eitthvað skrýtna tilfinningu. Það sjá við D-Hain. Býtu, eru Fresh með eitthvað skiptingar á mönnum hérna inn í miðjumóti? D-Hain er komin inn fyrir hvern? EC D-Hain. Nei, tóku þér út. Hann er Ingi Ditto. Exicon sem er datt út eða? Nei, Ingi Ditto, Exicon, D-Hain og EC D-Hain, Exicon og Ingi. Þetta er anything sem að hefur hérna verið skipt út á bekkinni eða einfallega bara að fara á Já, þurft að beila eða eitthvað. Já. Herri, þetta er svolítið interesting. Við sjáum hann á NCFC Vodgolover, hann hefur farið lengst upp. Takt eftir því að það eru, sko, menn eru ekkert að droppa í miðjuna úr þyrlum en eitt svoleiðis. Þú veist, það er allt laust. Þeir, ef þú horfir á hringinn, það er svo margir einhvern veginn bara hunkered down á edge-inu. Þú ert þarna með fartið hana, Otto, þeir eru þarna svolítið edge. NCFC, Kokopú, hvað er hann? Býtu, það er einhver slagur hana. Nei, það hefur bara klærst að 3. En, einmitt. Tjekkum á þessu, hvað gerir punktur hérna? Gassmann. Hann beilar hart. Það eru spottaðir, obviously. Hann var næstu því. Búinn að fljúga að svona átt sólinni hann, sko. Já. Slapp með skrekkinn. Sjá, þannig erum við með OK, herru, hann er farinn suð-vestur, þessi hringur. Var Kúja að drepa Kúja? Var ég að sjá rétt? Það verðist vera. Herru, horfðu, það er slagur hana, pungar, ice. What's up? Arro er búinn að falla, Ivo niður. Gassmann. Já, OK. Ivo tekinn út. Namano og Gassmann, hvað gerir þið? Ætlaði að berjast eða ætlaði að fara? Þeir ákveða að fara. Pungarnir í mikilli sókn þarna. Dritað á Namano. Namano blessir á stein. Þeir út úr bílnum. Sleppur rétt með skrekkinn, sko. Hann rétt sleppur hana. Gassi, mættur. Your Uber is ready. Einmitt. Herru, þeir gefast ekkert upp. Þeir bara þurfum að hann tilbaka, beint á Inga. Jenga fyrir ekki. Alpmakko er í hættulegri stöðu. Gæti fengið núna þrjumin á sig. Ætlaði að chase hann, koma og svo gefa okkur smá hérna. Nei, þeir elta hann ekki. Þú kom að gaurinn þeirra brúnni hérna. Það er að gerast. Ingo Hansen og Magmann komast yfir brúnna út af þessu. Annar sem sleppir í gegn. Það er allt í rugli hérna. Ég skal loka því að það er eitthvað að vera að öskra hérna á hvort annan í bíl. Allir í tómu rugli. Þessi gæðir voru bara komið við brúnna og veit ekki neitt heldur. Þetta er almennilegt. Þeir veit ekki hvort þeir eiga að stoppa eða halda áfram. Menn eru bara í... Nei, þeir eru bara í tómu rugli, sko. Já.
Brownsy og Co. 354 standa þarna inn í komboti, búin að hangara niður. Það virðist vera að Gassmann og fleiri horfa þarna upp. Það er einhver bardagi að gerast þarna upp í skógi. Farðu á mappið, ýttu mappið. Snöggur, efst uppi inn í hring. Þetta er þarna CPK sem er að taka á móti Kára, fyrirgeði, Naman og Gassmann. Spurningin er, vita þær af þeim? Þeir vita af þeim. Með Flavor þarna með Grósuna tilbúinn. Aðdragandinn er langur. Gassmann virðist hafa heyrt í honum. 1, 2 og... Það er Matt Flavor sem tekur niður Gassmann þarna með headshoti og Grósu. Kári að vantaði þarna alveg. Hvar er treytið? Kári tekur þarna helminginn niður af Hóli Bjarka. Bakkar aðeins. Gassmann fær þarna smók í boði Matt Flavor. Nei, þetta er ekki smókur, afsækið. Þetta leit út eins og smókur, sorry. Ég held að sleppi. Eru þið ekki að grínast? Það er Halo í kringum þennan gæja. Þetta er leiðið með Halo með hana gæluna. Ok, Matt Flavor tekur flössið á Naman á með 3x. Hvað ætlar að gera? Ekki hlaupa í burtu? Hann er að beila á þessu, sko. Ég vilja sá fætt. Alltaf gerast þarna. Já, let's go. Þetta eru Fresh á móti Kúja. Kúja og félagar. 9 nýðingunum, eins og maður segir. Fylgjumst aðeins Mexikon. Hann er víst glænýr. Þetta er Ronaldo í... Það verðist verið að segja og þeir býtur nú við. Kúja tekur þarna út... Kúja tekur út Kúja. Er þetta NFG sem er að taka út Kúja? Ég fer bara að beða þessi liðum að breyta tökunum. Það er ekki hægt að leysa í þetta, sko. Sindri tekinn. Vísi. Þess má geta að Vísi er sá eini hérna á Íslandi sem hefur farið yfir í Pro-LAN mode í PUBG þegar það var nýtt. Þannig að við getum sagt að Sindri hafi verið tekinn út af fyrrverandi Pro. Það er bara þannig. Er þetta Muffin Tops á móti punkunum? Hundsela hérna með flott kill. Arro, Gibbaran. Jelly með annað á Aron TR. Og það er annað hérna frá Hundsela. Þetta er búið spil. Þetta voru skjót viðbröð. Það er hangandi upp á þakjunni hérna. Já. Þetta var bara ambush. Þetta voru flott viðbröð frá þeim, sko. Norraldinjó mættur á svæðið. Vitaðir af punkunum? Já, þeir vita af punkunum. Já. Vita punkarnir af þeim, það er að segja. Jeps. Það er spurning hvað ég gera. Boy. Já. Æ. Hann rétt næður að klífa þarna yfir. Hörku rúffætt hérna á milli punga og hvaða leið er þetta? Frumblestin? Alls konar. Norraldinjó hérna með flott knock, headshot á Jenga. Flott að smoke vekku þessar stakkarum. Koma neitunar. Þeir bakka. Flott þarna, já. Ég held að þessar grinnur hefur ekki svona drifið þó að þeir hefur verið on target. Þessi drifur einn. Hvað fán er þetta í smúknum? Hvað sér ég? Fánalitan hérna. Grænn, bleikur og hvítur. Góð spurning. Pungutin hérna komið með 5 kills. Virðist alltaf bara að taka þér rólega. Er þeir að beila af þakkinu eða hvað ætla menn að gera? Já,
Þeir beila niður, þetta er rétt. Smá reset. Kíkjum aðeins núna á hringinn, sjáum, er eitthvað að gerast? Það er CPK á móti Ice, ennþá. Nei, fyrirgeðu. Namanov stendur einn eftir, CPK eru þarna. Og Hot Drop eru búin að blanda sér inn í þetta. Erum við að fara að sjá rooftop fight í Stadium í Lokaring. CPK eru hana 2 uppi, 2 metrar. Flott. Beit hana hinum. Nei, hann er treytaður út. Hvað gera hinir? Namanov stendur einn eftir. Sníkla sér. Namanov veit að þeir eru báðir að berjast. Það er spurning hvort hann hætti sér í third party eða hvort hann vilji bara spila upp á stíðin. Það er þess að placement. Mér náttúrulega að taka klotsa núna. Hann er vanur að gera það, strákurinn. Einhverjum aðeins hérna, að sjá. Eða hvað? Nei. Kemur. Þegar stream er ennþá frosið. Streamið frosið? Hvað sagði, er streamið frosið? Já, ég verið að tala hérna á spjallinu að stream er frosið, að sjá. Já, það er bara eftir að við vorum að fokka í dæminu á hann, sko. Að sjá, kíkjum aðeins á þetta. Það er ekki frosið, sko. Þetta er tíminna gamalt dót. Ja, það er frosið. Jöp. Það er ekki nógu gott. Það ekki? Bóla þetta. Það er ræsið. Alright. Ok. Bújafélagar eru rústa. Sorry, ég þurfti aðeins bara, ég var að svara hérna á Discord og dæmi. Hvernig stendur þetta? Herru, það eru fresh hérna sem að kælir. Einn í líf. Hvað gerir þið sem þetta? Hexagon tekin út. Third party. Namanov hérna. Ströggla líka hérna. 1 á móti 100 manns. Alltaf gerast ég líka. Herru, slegum aðeins á hérna, maður sjá. Fara þessi mappi. Matt Flavors. Já. Ok, fylgstu núna bara með Limp Mjúlautur, maður sjá. Horfum aðeins á þetta bara hérna. Komum með 7 kills og þeir eru hérna á leiðinni á móti útgerða félagi Akureyrar. Þetta er það ekki? Jó. Og þeir eru out. Kaput. Da. Fresh en þá uppi Ingi Ditto. Shoutout á Inga Ditto. En Ingi Ditto, VC og D. Haynes sem standa þarna eftir Hexagon virðist að hafa fallið niður. VC tekin út. Ingi Ditto rétt átsar þetta. Hvað gera menn? Flott skot hérna á Limp Mjúlautur. Virðist að hafa verið stönnur þegar hann tók hann út. Dolandoro hann með frábært skot.
og það er Ingi Ditto sem að tekur þetta út. Sjáu þið? Það er ástæða okkur við segjum alltaf Ingi Ditto. Þetta er stórstjarna þessi gæði. Ingi Ditto, þú veist, við erum með plakkat á hann og vagnum. Horfðu á killfítið, Ingi Ditto. Sinnum 3, skiljurðu. Svaðalegur. Þetta er bara, þetta er leikmaður. Þið heyrðu það hér. Certified. Otto. Sem er fann að pota hérna yfir í fartmaskínið. Hvað er það? Prumpulestin? Það eru mjög... Ég veit ekki. Fartmaskins? Ég veit þetta ekki lengur. En það eru við erum partycasters, strákar. Ég segi bara hérna, let the good times roll. Þetta stream er í boði. Ég má kannski ekki segja það. Sjáu hvað þeir eru solid inn í hring. Þú byrja að gera hérna. Evo þrumar á stein. Þeir leggja þess beint út. Hvað er gaurur? Var eitthvað að skjóta hann? Þannig er það. Já. Team 7. Norrlínni var þetta Everbitten. Hvaða liði er þetta? Team 7. Hvað heita þeir? Veit ekki. Nei. Kallum þetta bara Unknown Team. Evo, American Big Boy, báðir búin að stempla sig vel inn í íslensku sinni. Hvað gerir þetta dúo á móti þessu liði? Og hann... Evo fellur niður. Veist vera að þetta lið ætla ekki að klára þetta bara. Neini. Brjánsi tekur hann frá... Brjánsi from behind. Ég er ekki surprised. 4 lið eftir. 4 lið eftir. Hver er standað núna? Má ég sjá. Hvaða lið er þetta? Það stendur ekkert til hjá þér. Þú ert ekki með hérna ops, sko. Þetta eru hérna 3-4, Fresh, CPK og þetta lið nummer 7 með Norrlínni sem ég veit ekki hvað heitir. Við skal kíkja á þetta. Hvað heitar eitthvað inn? Team 7 bara? Nei, leið mér að kíkja á þetta. Sjá. Þetta eru... Ég reyna að finna hérna upplýsingar um þetta. SS-sveitin heita þeir. Veit að vera. Ég hef aldrei heyrt um þetta áður. Ingi Ditto var að fara að taka eitthvað út Já, af raskatunum sem hér, held ég. Það er spurning hvort við gefum ekki bara Inga Ditto smá hérna POV. Hann á það skilið. Já, já. Það er ekki leikmaður í 100 metra radíus. Hann getur farið í D-hein og hílað. Ætlar hann að gera það? Ég held ekki. Hann er laser fókust. Já. Ákvæmlega. Þetta er pínu vonlaust, sko. Hann er að bíða eftir að einhver aðri koma og fokka í þeim, sko. Held ég. Hann segir bara við D-hein, yo, I got this. Þetta er ekkert mál. Gæðin Þú verst að spákuna sé, sko. Ingi Ditto Það heyrst í. gefa hann klapp. Við erum komin með þetta 4v3v1 Trissi hérna með svaðalegt headshot á Vat Gunna. Og það er bara annað Brjánsi from behind eins og alltaf. Brjánsi farið in the front, hætti þessu, þetta ferðir ekki vel. Hann Brjánsi, hann fílar að taka í... Já, það veit allir hvað þú ert að tala um hérna, þú ert að strími. Já, þú ser bara mústasi á hann, sko. Já, ekki í dag. Sérðu það? Já. Sérðu það? Sjáu þennan nýðing. Hann Sjáu er þetta? svo mikill nýðingur, sko. Því líku leikmaður. Herru, En hérna hefur Matt Flavor, þessi gæi, tók eitt sinn klekka klöts í Íslandsmeistaramótinu. Eða hvort það var í deildinni eða hvað, ég manna ekki. það er spurning. Hoppandi milli húsþaka og bara traðkað á liðinu.
En ég held að þeir séu sittin pritti hana í miðinni, sko. 3-5-4. Nú er Aldinho eitthvað að bá í þessu. Sko, Ronaldinho, hann er hérna, ég myndi ekki vanmeta gæðan, sko. Gæðin með fullan fyrsta ribbæs, veita for a fact, hátt testosterón, sjáðu? Sérðu það? Hann hélt hann aðeins nokkaðan hana og svo bara, nei, svo hélt hann á hann. Sástu það? Nei, það er bara pík, heldur hann tekur hann, re-pík, klárar Það er easy. Browns að gera þessi nýðingur hérna. Browns er náttúrulega bara á leiðinni inn og ætla bara að klára þetta held ég. Hann er búinn að fara oft á bak við menn hér í kvöld og nú er kominn tími að sýna frontið. Spottir er þetta, oi. Erbaderb. Vílíkt nafn, það er eftir að segja þetta Nýðingur. hratt. Reynda að segja Erbaderb hratt út í Eru glassi, það það er að ekki sjá hægt. klöts hérna í kvöld eða? One vs 4. Ég held að það fer eftir bara hvort hann sé búinn að grilla steikundum sem medium rare eða ekki. Og, nei, greinlega, fór með þetta well done. Nei. En Metta það eru bara. 3-4 sem að setja sig niður hérna á blaði í kvöld. Með, já, það er mjög erfitt að, já, lið 8, já, þetta eru hlandblettur þarna sem eru með 9 kill, eftir það eru Samherji með 8, allana, 3-5-4 taka hérna með 8 kill, win. Þessi sveitin, Helviti sultu slækir að því í miðinni, sko. já, Hmm. það eru mikið kills í kvöld. Við erum að sjá hérna til þess, sko, pungarnir eru með 5 kills en samt lendaðir í allættisæti. Þetta var svona, þú veist, þeir voru farnar að warma upp og svo hefur eitthvað komið fyrir þá. Ég man ekki alveg hvernig þeir dóu, en Nei. má ég nú sjá VC og félagar, þeir eru hérna með 7 kills í 4. seti, góðu leikur í þeim. 5. seti er hérna Ice Evo, American Big Boy, Vodka Lover og Gusti Grallari sem er Samherji, 8 kills, flott hjá þeim. Hlandblettur í 7. seti með 9 kills. Það er galið að þeir hefur ekki fengið að lifa lengur, en En bara stíghús. ég meina, þetta er allt, þú veist, top 6 liðin og allt er góð með það, Já, já. bara áfram með smjörið. Það er bara spurning, nú veit ég ekki hvort að við séum að hérna að taka einhverja pásu eða hvort það sé bara áfram með smjörið og beint í næsta leik. Nei, ég veit ekki neitt, sko. Ég ætla bara að vera tilbúin að vera inn í leiknum. Já, akkurat. Ég ætla bara að hlaupa á mér í einn brúski og... Herri, ég ætla bara að gera það slíkt það sama. Við verðum bara ready þegar leikunni byrjar. Be right back. Klára. Fyrir mig. Jæja. Þá næstu leikur byrjar. Og við hérna Exton og Manek, a.k.a. Krissi og Steppi. Sorry, ég seti þetta akkurat auðvitað. Anyway, mættir hérna aftur í kastið hjá okkur. Það eru orðað handan að segja okkur að Demantur, a.k.a. Demmi í Omni, liggur í svitapallir og horfa á þetta. Ég bara segi fáðu þér eitt máskar mjól. Liggur í svitapolli. Það er ekkert AC hjá honum greinilega, það er bara verið að steikja manninn sko. 30 gráður og rugl einhvers staðar. Ég held að það sé í Budapest. Já. En ég meina þetta er það sem þú gerir, já ég meina þetta er bara præsi svo borga fyrir þegar þú fyrir á formúluna, þá áttu ekki efna á nefn að tökja stjórnum hótelherbergi með einhver AC. Ég er ekki grínast. Er það ekki bara í tjaldið eða eitthvað?
Hann er örugglega bara ennþá á bekknum á brautinni í Budapest. Hann fékk ekki hótel, hann bara sefur úti og horfir á okkur í símanum. Shoutout á Demma. Já, sjáðu að það Demma. Ég gef hann koss á kynjuna þegar hann kemur tilbaka. Nákvæmlega. Hann er örugglega að rífa upp notepadið og vera að skoða hérna hvað menn eru að gera. Hann er örugglega búinn að setja hérna nýja liðið á hitlist hjá sér sko. En hvað erum við að tala um þetta? Það er þetta síðasta mappi í kvöld? Er það fjórða? Nei, það eru 2 mapp eftir. Það er ég rugla? Er þetta síðasta mappið? Er ekki 2 Erangál eftir? Nei, hvað? Nei, 2. Ég veit ekki. Miramar. 2 Miramar eftir, það er rétt. Ef þetta er að fylgja þessu hefðbundan, þá er það svoleiðis. Og við erum live núna. Let's go. Já, þú ert observer, Krissi. Vandræðalegt. Já, Krissi, ertu í Seago? Já, ég var okkur, já. Hérna er En ekki um flugulinn, alveg Otto fartfélagar komnir út. Já, zoomaði aðeins út hérna fyrir okkur. Þetta er ekki alveg, bara skoðum þetta, sjáum dreifingun á þessu, leifum þessu bara að klárast svona aðeins. Krissi, hver er... Ekki að vera backseat drive fyrir mig. Ég verð að gera, my hands are tight hérna, sko. Hvernig sérðu fyrir þér núna top 4 liðin og hverju taka hann að leik? Bara svona future predictions. Sko. Hverjir eru búin að vera heitastir í kvöld? Hvað myndur þú segja svona að væri uppáhaldsliðið þetta í kvöld? Herru, Picato, hot drop. Núna, horfa á þetta. Þetta eru hot drop á móti Fresh. Ó nei, ekki missa þessu. Þú verður að horfa. Ég er að reyna það, sko. Klikkaði bara. Ég er þar, sko. Herru, hvernig eru að horfa á hérna? Maðurinn til að horfa á, nýji meðlumur, Fresh er Exicon, er einhver inn í... Oh boy. Ó nei. Vísi nær að grena niður 2 metra en er instantly tekin út og þeir eru 4 vs 3. Þetta er slæm byrjun fyrir Fresh en við skulum sjá hvort það ná að redeema. Þeir eru með allan að... Ég held að þeir vinni þetta samt, þannig leik. Fresh, fjallar og Exicon nú. Ég hef full að trúa Fresh en... Já, ég sé það. Ég ætla ekkert að vannmeta hot drop, sko. Ég meina þeir... Ekki heldur. Þeir geta alveg skotið en þeir eru náttúrulega búin að hangara niður hérna í þessu blessaða húsi. Ég held að þetta sé speilmið sem við erum að fara að horfa á núna, sko. Það virðist vera að önnur liðs... Nei, ekkert annað að gerast, þannig að bara takk strákar fyrir að gefa streaminu smá byrjunarreaksjón. D-Hein, maður. Ég þekki mjög lítið inn á þann spilaran. Mér finnst þess að ég sjá hann aldrei spila nema bara á mótum. Hann er eins og einhver vofa. Hann kemur bara og fer. Samla. He's a ghost. He's a ghost. En það er voðalega slakt í gangi hérna, eins og bara spreyja út lofti. Já, það er bara góð, fín dreifing á öllu. Hringurinn virðist alltaf að leita vestur og við erum með þessi 2 lið sem er Ingo Hansen er hérna að nokka Inga Ditto. Stjórnstjórnin er fallin. Eins og einhver sagði hérna á streaminu áðan, Ingi kann ekki bara syngja á leikalistir. Hann er líka góður í PUBG. Ingi Hansen tekur annan. Er líka tekin út þarna. Þessi boltar eru OP. Take notes, þeir sem eru að horfa. Þetta er ekki búið, sko. Hot drop kerir hérna hratt á þá. Erum við að sjá hot drop standa undir nafninu sinu? Bara vaða yfir þessa... Maður sjá hvað gerist? D-Hein, horfum aðeins núna. POV. Let's go. Þeir þefa upp í Exicon, þeir ætla bara að flössa hann út. Því miður það geta ekki farið neitt með chipin hans, þannig að ef að D-Hein og félagar ná að henda þeim út, þá er recall stationið hliðin á, þannig að þetta er every man's game. Þeir eru að spila, sko. 2 metrar með Exicon flush. Þar fór það. Er eitthvað að frétta? Það er ekkert að frétta. Enginn að róta þetta, menn eru bara að lúta þess að þetta.
Ingi Ditto tekinn út aftur og það stendur... Nei, hann náði ekki að opna hurðina, greið. Hann hefur glemt að ít og F. Þetta er skill issue. D-Hein stendur 1 eftir. Hvað gerir hann? Ingo Hansen 1 á P. Mann í bak hérna. Og 2 metrar kemur, hann veit að honum. Hvað gerir hann? Hann sér hann. Hann prífærar Sandstormurinn til sjá ekki neitt. D-Hein er með cover. Og Fresh eru Verður með þetta að tekur hann. hot-droppaðir og teknir út Ég er af allan að Euro- versta spákonna í öllum heiminum. Þannig að Þetta var unfortunate þannig fyrir Fresh, en við skulum gefa þeim það. Þeir eru hérna með nýja roster og nýja leikmann og eru aðeins að finna sig og svona. Það getur tekið smá tíma. En aftur á móti, hot Það er drop, alveg þeir standa hann undir nafni, sko. Þeir taka alltaf bara hot drop og klára erkið. Það er bara mjög flott hjá þeim. Akkur get ekki, skil ekki. Herru, horfum núna aðeins á Semmara. Ég næ ekki að klikka gauðan. Við verðum að fá kameruna inn í Matti, please, Krissi. Hvað er í gangi? Hvað er að gerast? Já, ok. Það er ekki eins alveg við heldum, en 3-4 eru að halda inn í... Nei, American Big Boy er tekin út. Það er ekki að klikka inn á streamið, hvað er að gerast? Nei, ég get ekki ítt að gauðana á mappinu. Það Aha. var alveg erfitt. Það er verið að spyrja okkur Sem er að tekur út American Big Boy. American Big Boy er hann upp á fjalli og náði hann að krækja hann á ferð, við mistum að þessu. Lummi er að taka þarna út Angbú. Herru, það er eitthvað að frétta þarna hægra megin við hringinn, sérðu það? Yes sir. Ekki þessir. Ef við opnar aðeins mappið. Já. Það virðist vera hann að, já. Hann hefur bara verið að þvælast eitthvað hann inn í Hvað? inn á milli. Já, hann er hérna undir. Já. Bopp. Æj. Ekkert secret room loot fyrir þig, en þarna koma 2 til hjálpar. Það er Bjarki og Lummi, Æsip og Lummi á móti Divine PH. Aldrei heyrt þennan mann. Þetta er bara verstu greiðinu sem ég hef séð. Ok. Lummi er grein ársins. Það stóð í mér, ég var að kynkja. Oh my god. Sorry, ég er ekki að hlæja. Ég er ekki að hlæja, Lummi. Þetta var bara ágislega fyndið moment. Ok, anyway. Sjáu hennar gæja, hann bara smókar sig út, hann er kominn, hann veit að nokkinu, hvað er hann að gera? Hann er mættur út. No way, maður. Það var bara fucking ónað þetta. Þetta var... Þetta var pínu vandrarlegt, sko, en... Þetta var mjög áhugavert. Já. Kúja. Komnir hérna á fullaferðið, leiðinni í hring og þeir eru að keyra Þeir eru með roadcampina, sko. Sjáu þið pungana hérna. Þeir eru bara með signature camp í gangi, sko. Já. En Kúja Það sér var alveg erfitt þegar maður kemur hérna. En mér finnst það svolítið Bara keyra þeirra. Já, en hvað lætur Kúja beygja til hægri? Af hverju Svo fara bara, þeir ekki... shit. Já, en af hverju fara þeir fram hjá þeim? Mér finnst þetta skrítið. Já, þetta lúkkar eins og þið séum með eitthvað volags eða eitthvað. Nei, en ég er nú bara að menna, sko, þú ert að keyra með það frá veginum og ákveð... Ég segi nú svona, þú náttúrulega sérð ekki kombatið þarna niðri hann að þú ákveður að fara fram hjá því. Mega sens. Engin að ásaka cheats hérna, slækið á chat, ekki bara einhverju lífi. Við erum bara 2 menn í bjóra að hafa gaman. Ræða okkur á milli, láta okkur Við erum bara að segja það, sumir myndi segja það, sko. Já. Þetta er kannski ekki besti staðurinn til að kampa, en samt alveg metnaður í þessu, sko.
Evo tekin út af Hólibjarga, headshot. Það er enda bara mjög flott skotana hjá honum. Já, þeir eru samt ekkert þeir voru að koma inn á fallíðum, þannig að þeir veit ekki alveg hvernig staðan er þarna. Nei, mitt. Þannig að þeir fá ábyggilega frýtt res hérna, easily. Fleiri að koma inn. Hvaða heroes eru þetta í loftinu? Lið 16 og þetta er ekkert annað en Kúja, maður. Kúja, maður. Asserting dominance. Og ég er ekki sá rétt, jú, eitt er komið P90 og limpmjólrættir er að keyra hættulega nálættunum. Hann fyrir aftan kameruna. Aðeins lengra frá. Ekki þarna að horfa. Yes. Já, hann er sloppinn. Bandblettir er að fá hríðskotar byssurnar, sko, það er bara, þetta er allt of mikið sem ég gangi hérna, sko. Virðast komast upp með þetta, sko. Ok. Hvað er að gerast hérna? Team Iceland er að herja á... Hvað er þetta? NFG. Kúja og félagar. Nei, þetta er ekki Kúja, þetta er NFG. Gassmann með svaðalega neitu þarna. Hvað gerir hann? Új. Leðu okkur að sjá POV, er hann að bakka eða ætla hann að taka það út? Új, maður sjá. Grabi Seldon. Confident með þessa umbu, ég er að fíla það. Leiði bara einu góða neitið hérna. Veit nákvæmlega hvað kassi er. Það er lengur færans. Já. Virðast þess að þeir ætla ekki að... Jú, þeir eru búin að peka upp Evo. Awesome. 3 vs 1. Ef þið tapir þessu strákar þá... Flexa 6x hérna á umbyrju, hann er bara confidence í þessu manni, let's go. Það er svo þess. En... Verðist þér að bakka samt? Það verðist vera að fjara út og hann er farin í hvarf. 3-4. Barely making it in, sko. Það er lustkombatið, hvað gera þær? Bíllinn er í logum, út með ykkur strákar. Er rétt svona á þessu. Þetta er ekki 3-4 báði, þetta er... hvað er þetta? Afsaki, ég veit ekkert hvað liðið hvað, það eru allir einhvern veginn bland í póka einhvern veginn. Matflavor, nokkur Devo. Púðlistin hérna með Hot Combat samt On Edge. Grabi tekur út alla, hvernig mistum við af þessu? Þetta gerist það nú leinni, sko. Hvað? Styrka. Hvernig áttu maður að búast við þessu? Hvað er að gerast þetta? Ég er orðlaus. Já, Team Iceland var teknir út af einum manni með umbu 6x. Það verða einhverjir fundið teknir í herbúnum hjá Team Iceland í kvöld, ég skal lofa ykkur því. Pungarnir hérna. Pungarnir komnir hana. Spilandi edge, rólegir. Þorgeir í hot drop missir þetta dekk. Þetta eru Bistak sem eru hana að skjóta á þá. Eða útgerðarfélag Akureyrar. Þeim að kenna verið ekki búin að breyta það einhverjum, ég bara les trögginn, sko. Ingo Hansen smókuð sig, er í coveri. Þorgeir er... það er Hlamblettur sem er búinn að blanda sér inn í þetta. Ekki út á löngu færi. Dolondorun er hérna flössi á Ingo Hansen og... Hvað er að gerast hérna? Menn er að skjóta úr öllum áttum. Það er alltaf að gera, sko. Þetta er rosalegt. Hann forðar sig bara.
Punganum mættir og 2 metrar enn í vandræðum. Ó, tekinn. Kemur Nóri minn. Nóri stóri, a.k.a. 2 metrar tekinn út þarna af Hundsela. Finna hann. Það virðist eins og pungarnir ætla bara að halda sig við edgeið. Þeir drepa hann með pickaxe. Þetta er brutal death. Gott að við náðum því ekki on camera. Já, ég vissi að þetta myndi vera eitthvað svona brútal, sko. Þetta er streymið bannað 12. Það er bannað að blóta. Já. Þannig að sjá. Við erum með 354. Við erum með Kuja, við erum með NCFC, Punga og lið nr. 7 SS-sveitarna sem er út fyrir hring. Ég held að þetta er að vera shit show hérna, sko. Getur aðeins skoða hérna, maður sjá POV eða sjá Sindra hérna, Lind Mjólverðir. Nei, hvað gerir hann? Boom, Grabbi seldi, hann heldur bara áfram. Gæðin er búinn að uppgreita sig frá umbi yfir í VFSS og heldur bara áfram að hann heldur bara áfram að gera ekki neitt, meinti ég. Tekin út. Divine PH. Mikið af nöfnum í kvöld sem að ég bara veit ekkert hver er. Hann veit ekkert hvað hann er. Nei, það er mikið að gerast í killvítinu. Mikið að gerast í killvítinu. Arro er að taka út Hólibjarka, Grabbi er Seldon að taka út Popik og Dolondoro er að taka út Bistak. Hvað er að gerast hérna? Horfum. Gefðum við POV hérna frá þessum gæða. Mér langar að sjá hvað hann getur. Þessum? Já. Let's witness greatness. Grabbi Seldon. Herðu, þessi gæi heldur bara about damn time. Herðu, það eru Kuja sem að taka hann út og það heldur áfram bara stríðið. Kuja er búinn að blanda sér inn í þetta. Það er fæti hérna. Já, þú ert að missa af hérna áframhaldandi fætt í endanum. Klán er þess trúðarlestina móti Kuja. Nú Pungan er að pússa inn. Ok, interesting. Maður sjá, CPK eru hérna hunker down í eitthvað nei. Hvað gerist? Hvernig er ef að þeir ná að hreinsa út þetta legu okkur að fylgjast með þessu. Hvað er að gerast? Já. Allt að gerast. Þeir eru með mannniðri en þeir eru ekki að pússa. Hvað hérna? Nei, þeir geta ekki pússað strax. Nei, hluslækir. Það er alltaf að gerast þarna fyrir ofan á aðeins norðar, einmitt. SS-sveitin að herja hérna á, hvaða lið er þetta? Svanbletturinn. Það er alltaf að gerast svona allt í einu. Sjá hvort hann finnur færi, finnur það ekki. Kemur nýtt lið 1-3-5-4, ákveður að blanda sér inn í eitthvað sem er að accumulata í rosalegt stríð. Gústi Grallari, lið nr. 7. Jelly is down. Jelly is down. Okay. Jelly down, en ég var til að sjá þetta hann. Þetta eru 3 lið sem eru að fara að berjast núna, sko. Semari tekið niður. Ívo með flott þarna. Knock. Hundsela tekur út Hólibjarka. Það eru 17 bardar í gangi. Jellyfish tekur út Hólibjarka. Farði yfir á punkanum nú, fyrir mig. Jenga tekur út Riksuðskýrið. Það er full on crash í gangi. Geða okkur POV. Arro komin inn. Nokkar hérna kunna og hann veit að hann er með tíhleypið hendinni, hvað gerist? Hann heitir ekki og pungarnir taka hérna öruggan sigur á móti lið 17. CPK í öðrum orðum. Á hinn hendinni, ef að pungar eru komið út. Já, það er svoleiðis. Þöll.
Þetta split. Þetta er rosalegt. Sindri hefur taken the matter in his own hands. Hvað er gangið hérna? Hérna erum við... Herru, horfum nú aðeins upp í fjall. Þessi gæri eru að hlaupa, það er enginn að spá í þeim. Það er massífu fight að gerast þarna uppi. Hundsi með knock. Getum við fært okkur aðeins vor? Það er slagurinn allur hana, hinum einn. Ok, það verðist vera rólegt. Sjá. Þetta er ekkert eitthvað svaka fætt. Nei. Ég held að ég væri komin nær hvorum. Sindri virðist ekki vera að fá infóið frá liðinu sína að það séu tilft að mönnum að hlaupa inn í ring. Out in the open, búin að smóka sig út allt. Þetta er... Gerir eitt í stöðinu, fer bara aftur til sinna manna og það er lið 13, Brjánsi og félagar 354 dottnir út. Það var mistað því, fyrirgeðu með það. Það er einn á liðu 16. Pungarnir eru efstir hérna uppi með high ground og... Nei, það er 3. Það er spurning hvað gerist hérna uppi, það er svolítið interesting að þú ert þetta með, sjáðu, horfðu á Hundsilla, hann er komin í rosalegt flank, það er bara spurning hvenær hann ætlar að láta skara skeiða sko. Hann sér þannan, hvað gerir hann? Headshot, bang. Það eru 2 eftir í þessu liði, þeir ætti að vita bæna á að þetta er bara 3 manna squad. Já, hvað gerir þau? Boom, headshot, svaðalegt skot frá honum. Er bara tekið niður, ég get ekki sett það rætt. Gott flöss hérna að stíga í hús. Punktinn komið hérna með 6 kills and counting, let's go. Landblættir með 1 mann niðri og eru að halda úti Kuja, nýja liðinu, sem stendur þarna með 4 kill og 2 menn eftir að reyna að komast inn í hring. Það er spurning, eiga ekkert til á þetta lið? Jújú, þeir eiga nóg að það koma svo. Hann er með 3 neitur á sér og hann er bara að móla þetta. Lieutenant Ben Warhawk mættur þetta með P90, hvað gerir hann? Landblættir rólegir. Það leiður hann bara að koma inn. Það er ekkert puss í gangi. Lippmjólvættir hérna með knock. Því stólið á Bistak. Hundsilla með annan knock hérna á næsta lið. Punktinn halda áfram. Bistak hérna með Dolan Doro knock. Þeir vita cirka hver hann er. Neiturnar eru ekki að klikka hjá þeim. Varla að særa hann. Þið eruð í yfirtölustrakar. Það er alltaf lægi bara að pússa þetta kannski. Já, hann flösar hann út með þessu. Hvað sjáum við? Já. Limpmjólvættir tekur þetta bara auðvitað hana. Flösar hann út, gerir þetta rétt. Eftirstanda hana pungar með 4. Það eru... já. Hlammblettir með 4 eftir. Team 12 og 11, ég veit ekki hvað lið þetta eru. Þeim niður. Jú. Team 11, þetta eru Garrigo og félagar sem að virðist vera undir mikilli pressu og undir færi hérna frá Jelly. Virðist bara alltaf að taka á alla í einu. Let's go. Hvað gerir hann? Hann veit hvað þeir eru. Hann er samt. Hann virðist vera aðeins passífur. Hann er rúglega öskri í mækinn. Er það að horfa við mig? Er það að horfa við mig? Vantar back up sko. Hann er með þetta. Tekur eitt hérna. Headshot á Garrigo. Hann er þess ekki. Og punktinn er hann að slátra Team 11, þannig að eftirstanda 3 lið og við erum að tala um það að punktinn eiga... High ground. High ground miðju. Já. Og þeir heyra það að síðustu 2 liðin
sko fyrir utan þá er að berjast þannig að þetta er bara third party action, high ground. Hann hittir ekki í þessu skoti. Landa sig, koma svo easy target. Nei, hittir ekki. Hittir ekki. Hann hittir. Koma svo. Hundsela hann að lágsins tekur og klárar hann. Hlamblettur með massíft push. Spotta Inga, Jenga fyrir ekki. Hann næstu því nú ekki hann með þessari sleggju. Hundsela, hvað ekki gerir hann? Hann sér 2. Nær ekki nokki. Það er allir sárir, einhvern veginn gleymir fólk að miða á Bistak Jellyfish en þá að reyna að hitta eitthvað með þessum bolta sem að virðist ganga brösulega. Sorry Bjarki. En punktið taka þetta út Bistak, þannig að það eru loksins. Headshot þarna frá Jelly. Það er 4v3, hlamblettur missætt. Það er ekki búið að gefa nær hann þessi. Kemur jú til hvað gera þær. Slækir hérna. Hundsilla með knock á limpmjólverðir, þannig að það eru 2 ná upp einum. Heyrðu. Þetta virðist vera svolítið one-sided leikur hérna fyrir pungana, en það er spurning hvort að þeir nái nokki hérna frá handblætsmegin, hvort þeir nái að komast upp. Hundsela leikur hérna, passa að láta ekki nokka sig. Það vantar eina grenu og all liðið er dottið út í hlamblett. Sérðu dreifinguna á strákunum, þeir eru gjörsamlega búin að læsa þessu sónu. Vita af honum hérna. Já, þetta er bara tímasjúsmál. Hundsela hann með annað nokka á ristavélina. Hann hleypur bara áfram, tekur aðgerðir í sína eigin hendur. Hvað gerir hann? Förum í POV hérna. Hann á stönn, hann hleypur út. Hann höndar inn í smók og svo. Það er 1 nokk. Það er rétt svo. Við erum að skýta á sig hana, strákarar. Já. Hundurinn þarf að sittast niður, leggjast. Nær flössi á FedEx-inn, leggst niður, ætlar aðeins að chilla. Það er lítið sem að hlamblettur getur gert annað en að hlaupa upp Warpin P90 þarna í hendurinn ristavél. Ég myndi nota hana. Hluptið bara upp og gerði eitthvað. Saman tíma er Þetta dynæja sér. Þeir dynæja, þetta er pro. Fá að sjá eitthvað hérna frá Divine. Hvað gerir hann? Új! Nei. Þetta er öruggur sigur hérna frá punkunum. Lottið að strákurum. Vel spilað hérna hjá með 15 kills. 15 kills. Með hæsta damageið og flest Það er ekki það. tikka í öll 3 bóksinn. Huge. Hundsi að karja leikinn fyrir punga. Já, Hundsi var að smetla. Allir með helviti góð kills samt, sko. Já, þetta var bara flottu tímleikur hérna hjá þeim, en jú. Hundsi var hérna popping off heads og þetta sem sáum hann frá honum. Já, með meira kill en allir hinir, þú veist, eins og þessi hérna, næst hæstu ut, 7 kills, 8 kills á Hundsa, sko. Gamli, sko. Bistak áttu góðan leik, sko. Náðu hann að 7 kills í öðru seti. Ég held að hlamblettur væru að ná inn meira, en þeir eru hann að búin að hanga frekar lengi í miðunni og enda hann í 3. seti með 3 kill og já, þetta var svolítið hérna. Það var lítið kills í þessum leik. Bara punkarnir hefur bara fengið að raka sig inn, en það er hérna Alli Hundsilla sem að tekur inn 8 kills fyrir liðið, þannig að hann á MVP skilið fyrir þennan leik allan daginn. Þvílíkur leikmaður, klöppum fyrir honum. Golfklepp. Það myndi fíla að hann spila golf, skilur. Það er 1 leikur eftir að þessari veislu. Eða hvað? Er ekki 1 leikur eftir? Jú, það er 1 leikur eftir. Ég ætla að fara á... Já, hafum við afsakan 1 mínútu? Kemur smá? Já, kemur smá sömulegis.
En ég ætla að minna á það að Jónsi Junior, hann á afmæli í dag, 47 ára. Innilega til hamingju með afmæli, Jónsi minn. Drengurinn er 47 ára, pilsusali og hefur það rosalega gott í dag. Til hamingju, Jónsi. Hann er að reka pulsuvagnin niður í Laugardal. Hann er að gera það í 30 ár. Þannig að ef ykkur dettur í huga kíkja í Sund í Laugardalnum, ekki gera viðskipti við pulsubanna fyrir utan Laugardalslaugina, labbið 3 metra til vinstri og þar finnið þið Jónsa Junior. Við erum ekki að djóka. Herru, það er komið að síðasta leiknum. Vola líður þetta hratt þegar maður er að kasta. Þetta er bara eins og kort er að líða hérna. Ég veit ekki. Þetta er aðeins öðru sem þegar maður er að taka þátt, sko. Þannig að maður er alveg búinn að því. En enn og aftur, Jónsi, til hamingju með 47 ára afmælið, kallinn minn. Ég var nú bara að djóka með hana pulsudótið. Jæja, eru punkarnir að fara að stefla sig inn back to back eða eru eitthvað þessu nýju liðum að fara að koma með comeback eða eru kannski fresh að loksins fara að sína hvað þeir geta í kvöld? Ég var að búast til meira frá fresh, sko. Þeir eru hérna konum með sko A-grade liðsmann til sín, Exicon, sem er búinn að vera hvað ég segja, hann er búinn að vera svona kjarninn hérna í NCFC og nú er hann komin hérna yfir til þeirra í fresh. Og ég var svona búinn að vera með auga á þessum mönnum í allt kvöld og maður veit að Vísi er búinn að vera hard carry í mörg ár nema síðustu 7 og hérna, en ég held að fresh séu svolítið tilted eftir kvöldið í kvöld. Þeir eru ekki búin að fá að anda svolítið, þeir eru búin að fá hot drop á sig, trekk í trekk og eitthvað svona kjaftaði, þannig að ég ætla að vona að þeir komi með comebackið í þessu leik og gefa okkur gott sjó. Ég trúi að þeir geta eitthvað. Hérna. Það er ekkert annað hægt í stöðunni því að, þú veist, þeir eru náttúrulega bara nýjir saman, sko. Þú veist, það skiptir máli að spila með gaurum 10 tíma á dag, bara forever og svo bara switcha yfir lið. Það er alltaf erfitt. Já, ég meina, þetta er nú bara eins og þegar ég kom til ykkar frá punkunum, skiljur, þó svo að ég sé búinn að spila með ykkur ógeðslega lengi, það tekur tíma að fá team chemistry, þannig að eins og ég er búinn að segja þetta áður í kvöld að ég skilur þá, sko. En það skiptir ekki máli. Þetta eru allt góði menn þarna í þessu liði og ég ætla bara að vona að Fresh nái topp 4. Ég væri til að sjá Hlandblett, Punga, Fresh og nýju strákana í Kuja í topp 4 fight. Það væri draumurinn. Það er aftur hot drop hérna. Það er annað hot drop hérna, maður. Hot drop, herru, það er bara rematch. Það er rematch. Same, but different. Þú þarft eiginlega bara að setja okkur að Matrix tónlist eða eitthvað svona, Matrix, hvað er ég að segja? Það er að setja okkur svona mjög dramatist hérna, skiljur. Þetta er huge rematch. Mér finnst að þú ætti bara beatboxa það fyrir okkur. Nei, en ég get spilað á blokkflötu, þú vilt. Ég var líka Ég meina, þú sko það er að spila blokkflötu í hvað, 20 ára eða eitthvað? Það er lock-in. Þeir eru hérna mættir Þorgeir, 2 metrar, Mackmann og hver annar. Ætlarðu að horfa á mappið eða? Eða ætlarðu að horfa á... Ég er bara að tjekka hvað er í gangi hérna. Stendur hérna í mér. Og Þorgeir. Ertu að æfa þig fyrir blokkflötuna það? Já, ég meina, ég ætlaði eitthvað að fylla lungun en það gekk ekki upp. Herra, Vísi er hérna komin með M24 og já.
Hann er bara með setupið. Sjáu kongana, þeir eru bara með hringinn. Sagðirðu kóngana? Nei, pungana, menna ég. Nú vitum við að Chris er aðeins fullur. Endilega hendið inn hérna bjór emoji í chatið þar sem er að hlusta og þeir eru komnir í bjór. Skál. Herri, ég er náttúrulega löngu orðin fullur, sko. Já. En allavega, það er allavega ekkert að frétta núna. Það er allir bara eitthvað fucking... Já, Ekki þetta gera virðist vera bara eitthvað massíft stelmet í gangi hérna, en kíkjum aðeins hérna yfir mappið, er einhver önnur lið á hottrap og hvort annað. Það virðist vera að dreifingin er rosalega mikil, þannig að það er engin bardagi í nánd, þannig að við getum alveg eins fara að fylgst með þessu nema þú viljir horfa á Arrow skipta skóp, sko. Veit. Þetta er svona næsta fætt, sko. Fágreit og... Þetta eru hérna NCFC... Þeir eru komið hérna keirandi, strákar. Hvaða Ghost Rider er þetta? Skipti yfir í bíl. Jeps. Oh boy. Þetta er að fara að gerast. Oh boy. Popek. You crazy bastard. Strákar. Hrúðalestir? Æ. No. Hvað er að gerast? Ég var klessir þetta á hann. Oh my god. Hvað eru við að horfa á? Þar hafið þið það. Hrúðalestin hana með einn standandi eftir Popek. Virðist eins og hann eigi ekki eins og í híl og þetta er búið í kvöld fyrir hrúðalestina. Það er eitt sem maður langar að segja við lið sem að hafa ekki kynnt sér að skáta fram fyrir sig, taka high ground og skáta örlítið fram fyrir sig að þeir keyra bara blind inn. Það er fínt að punkta þetta niður hjá okkur. Næst træsamt. Við erum aftur komnir hérna í Picato. Fresh ætla ekki að falla aftur fyrir hotdrop hana fyrir... Já, ég meina, nú er þetta bara, þetta er svo mikið tension að þeir ætla ekki að tapa hana aftur fyrir þessu. Já, ég held að Fresh muni vinna núna, sko. Heldur að Fresh muni vinna þetta? Já, það er aðeins passíðar núna. Já. Ég ætla að vera Fresh man. Hvað er flugvél? Þurrlan? Þetta eru hérna þessir strákar, þessi nýju. Er það ekki? Nei, þetta er bara handblettur. Það er hlandbeltur með það? Það er alltaf eins og hlandblettur sem er búin að vera gulir á leitinni. Ég er eitthvað rugglast á þessum og hvað heit það er? Kian, eitthvað. Kia. Kia. Ok, hlandblettur er að jumpa inn í Chumacera. Punkarnir eru með Chumacera en það er spurning hvort þeir vita á þeim. En þeir eru ekkert rúmst á nálægt hverjum. Hvort þeir deila þessu spacey bróðulega. Það er spurning. En CFC hana í góðri halvrófu. Dreit inn. 1 klessur á 3, hann er örugglega fullur. Skál, Gústi. Já. Já, Gunnar. Hvað gerist hérna? Team Ice eru... Þeir eru að rekast beint á þá eða eitthvað. Nei. En þeir ákveða að stoppa eða hvað? Þetta er ekki Team Ice, eða hvað? Er þetta Ingo Hansen? Jú. Nei? Þetta er hot drop. Mónstefnbörðu. Mér finnst það að vera skylda fyrir fólk sem er að keppa í þessu að breyta in-game tökkunum. Ég svo núna að ég sé sko Ice Ingo Hansen og ég held strax að þetta sé Team Ice. Sami litur og þeir eru með mér, held ég. Anyway, þetta er hot drop. Er eitthvað að gerast á mappinu?
Hvert er þið að fara þetta? Ég veit ekki, en kíkjum aðeins á mappið, sjáum hvort það sé hvað gerast. Það gleyma það aðeins þarna í einhverju... Bítu. 354 heyra í bílnum, koma sér í stöðu, Brjánsi er fyrstu manna. Ok, það er bara puffarað. Ekkert að vera þetta hana. Þannig að koma NFG, hitt Kúja-liðið. Þetta er svolítið interesting stopp hérna, Hotdrop stoppa bara út á miðri þykju. NFG, vita af þessu, sjá þetta og ákveða bara að fara beint í sókn eða hvað ætlar að... Þú verður skotnir. 2 metrar, Ingo Hansen eru hérna 2 að skjóta upp í fjall og það er spurning, heyra þér í Kúja fyrir aftur? Það lítur að vera. Það er nokk. Tristros með enn eitt nokki í kvöld. Restan af Hotdrop mættir. Og það er spurningu, hvað var Fresh? Eru þeir ennþá á lífi eftir hérna Picado? Getur þið tjekka á því? Já, þeir eru hann ennþá. It's safe to come out now. Djók. Hotdrop kom þér hérna með full team 4 manna squad, búin að hanga niður í þessu litla sveita cozy bæli hérna, Tristros með annan nokk. Frá þessu hægrandi. Namano, Ice og þeir virðast vera að keyra inn í gildru frá Arrow, það er sjást á mappinu, Krissi. Það er eitthvað að fara að gerast þér. Nei. Nei, maður sjá. VC og félagar eru komnir inn í hringallana frá Picado. Ég er svolítið að fylgjast hérna með augun á Fresh í þessum leik. Sjá hvort þeir koma með eitthvað comeback. Þeir virðast vera komnir hérna inn í hring og ætla síðan að gera beint aftur út. Anyway. Punkarnir eru hérna upp á hömrónum með allan Arrow. Þeir eru með gott info hvar menn eru að lenda. Svona. Vistak og þeir eru svolítið aggressíft lið og þeir Tristros er hérna með svaka fellu og Kokobú á Bjarka Æsíp líka. Það er ekki alls sem að sé bara svona body falla úr himninum í þessum leik. Svolítið cool. Trissi er að koma sterkur inn í kvöld og hann er felldur niður á dömdum með Waffesast líka. Herri, þeir eru bara að taka þig á þetta, Krissi. Það er bara pjúra... Lummið... Hvað gerir dömdum? Gúi er að hlaða. Fara hann treyt frá dömdum? Nei. Dömdum er lár. Virðist vera að halda á stöðunni. Jep. Hann er ekki að hýla. Bistakkur er komnir inn í þetta. Gúi tekur þetta. Klárar. Hann að lít. Hann er ekki með Ironsons bara. Herri, Brjánsi er hérna að klára Divine PH. Þeir eru að defenda combatið rosalega vel. Spurningin er hvaða liðir eru núna úti? Þessi gæri er bara hlaupið lengst í burtu, það er ekkert að vera þetta hér. Zooma þess út fyrir mig. Það eru hérna vodkalaver og þeir í hérna Samerja, þeir eru mikið space, komast inn í hring. Hexagon og félagar eru komnir bara í miðjuna og eru að deila hérna svæði með, held ég, 2 eða 3 liðum í Tjúma Serra. Hvað er þetta mörg lið núna inn í Tjúma? Það er 1, 2, 3. 3. Já. Já. Hundsilla með nokk á lið 17. Hversu langt er það? Herru, er þetta slagur hérna í kirkjunni, sá ég það? Það er eitthvað að gerast, nei, hann er að bakka á eitthvað. Jájá, Bjarki er bara... Ég er að sjálfa sig.
Bjarki er eitthvað að leika sig hana á tíhóðni. Það var bara nokk hér held ég. Já, ég myndi með þetta er bara Longlands kirkjufætt. Þetta virðist enda hérna í Tjúmasera ef að hringurinn er góð og þá verður þetta í rosalegum endarhring. Búið hana að fá dropp, það gýra sig inn fyrir, já, þetta er ekki að enda í top 4, þetta er ekki að koma með eitthvað statement, halda áfram. Jammer Pack level 3 military vest, Grossa, það er allt í búið hana. Það er nú ekkert eitthvað svakalegt. Nei. En bara, ég væri til að sjá vappa eða eitthvað slags. Eitthvað rótættina á Hot Drop. Hvað gera Hot Drop hérna? Nei, Team Iceland tekur á móti þeim. Þetta er slæmt fyrir Hot Drop. Þeir minnst að Þorkir bara við að klessa 3, hann er 1 HP, Magman fer á bakvið cover. Hann er felltur niður líka og það er 2 metrar sem að sleppa með skrekkin rétt svo. Já. Já, hann reynda fekk ekkert skot á sig eða hvað. Og hann er með þetta risastóra kombat bara nánast í miðju frítt. Hérna erum við með SS-sveitana á móti Samherja. Ungarnir eru búin að bæta sér inn í Tjúmasera, öll liðin virðast eima á þetta svæði. Ég vil vera ógeðslega fyndið ef það væri öll liðin kramin inn í Tjúmasera og 2 metrar myndi einn fá miðjuna. Ég myndi deyja. Norvaldinjó, okkar hérna Evo. Dude stelur þessu. Tekur út Evo. Herru, það er komið hérna fresh fight á myndi Bistak. Bistak er teknin út af Fresh. Á sama tíma er Gassman fyrir tíma til að taka hérna út Viki Amagat. Og hann er straightar á Trinidad. Ég veit ekki hvað þessi lið heita. Ég er að reyna að vera með eitthvað hérna. Jájá, þetta er smá long range fight, en þeir eru samt að berjast neðst í hring út fyrir. Kannski kíkjum aðeins á það. Já, hérna. Nei. Þeir eru noktana í liði 10 og þetta eru Team Iceland sem eru með alla 4 uppi. Gassman er að hýla sig. Sama tíma eru þeir að hýla, það er bara regen, reset og sjá hvort þeir haldi ekki bara áfram að berja hvort annan. Þú er lenda einu mortar hérna maður. Já, ég er bara ein greina held ég. Eða 2. Verðið samt vera fyrir eru Er það Nóri hérna? í... Nei, þetta er maður fleigur. Já, Og þeirrar. Þeir eru mættir hérna í... það er þriðja liðið sem er að bætast inn í þetta í bakið á þessu liði. Þetta er Muffintops, er það ekki? Dudes tekur út Gassman, headshot með bolta. Þessi boltar eru rosalega, ég þoli ekki boltana í leiknum þetta, þeir eru OP. Bránsi, hvað gerir þau? Skýtur á Namanó, þeir eru að hitta hann og Namanó fellur. Það eru easy pickings hérna, vinstir í 5-4. Sama tíma þá sá ég hérna fellu á Exicon í Fresh. Þeir eru að fá sitt, þeir eru að ná hrygnum hana, mjög gott svæði. Team Iceland heldur áfram bara að hýla hvort annan. Þeir eru farin að reka spítala en ekki liðið sem, hann bara skilur alveg eftir, hann nennir þess ekki. Hann hefði verið döður núna en að rösta þetta. Jájá. Eða þessi... Já, hann hefði kunnað henda Krensu. Það fór ekki allir í skólan eins og þú, Krissi. Ekki að hlæja minnum að þar. Ertu ekki að grína mér óbeint eða? Nei,
CPK heyra þarna í Gassmann held ég og er á handan og hann fellur. Nei, ertu að sjá þetta? Hann nær honum niður. Þetta er Þau hjúts. veit ekki hann, sko. Gassmann nær að hýla sig. Sá hann. Silla er að pota þarna í CPK á saman tíma og nær að stela killinu. Ná þeir öðru killi kannski. Ná þeir að hjálpa Gassmann? Það er spurning. Golondoro er að taka út Noraldinho. Nei. Og Gassmann tekinn hann út af Mad Það var svo að horfa í allt aðra átt, sko. Team Iceland fljúa þarna út í síðasta leik í 9. sæti og eftir standa freka mörg lið eftir í Tjúma sér og er komin lengst suður. Það var shit show hérna, sko. Það er alvöru. Hlamblettur er hann að taka á móti SS-sveitinni, pungarnir standa þarna á etsinu og virðast vera samt í bestu stöðunni upp á að taka á móti liðum, eða hvað? Það er lið þarna númer 9 upp á hól, hverju eru það? Þetta eru, þetta eru strákarnir í Fresh. Þetta eru vinnurinn, sko. Þetta eru strákarnir sem eru að fara að sópa upp kills ef að þeir gera þetta rétt. Hlamblettur halda áfram að drepa. Taka hérna lið útlið 7. Eftir samt að Nick Cage, Fanclub. Lippan tekur út Gústa, Limpi tekin út af Evo, Vísi tekur út af American Big Boy, D-Hein tekur út Gústa Gratalar. Það er allt í einum graut hérna, sko. Og það er Hundsela sem að nokkar út FedEx. Býtu, hver er hann? Evo. Lætur ekki bjóða sér þetta og hann bara fer með fullum krafti bara upp í storm. Er hann að fara að ganka það í bakið, eða? Ég held það, ég held að hann sé bara, hann er bara reiður. Hann ætlar bara að fara á eftir þeim og, eins og segja, hann lætur ekki bjóða sér svona kjaftaði, sko. Einmitt. Arrow deyr út fyrir zone allt og seinn að róteta eða fær hann að skota á sér, ég viss. Þetta ólíkt honum að deyja svona. 3-4 dottin út. Nei, fyrirgefðu. Þetta eru 3-4 sem er að taka út CPK, afsakið. Hlamblettur út á hann og drók, hvað gerir hann? Er tekin út líka, pungarnir spila þetta 100% rétt, ná að halda úti liðunum sem átt að halda úti. Nei, hann var tekinn. Ha? Hann var rottan hana móti Fresh. Ég sé það þarna að Exicon er ennþá með taggið NCFC, hann er ekki fullkomlega kominn inn í Fresh, þeir eru bara með hann í trials, sýnast mér. Það fer eftir hvort þeir vinna hann leika eða ekki. Jelly kom með droppið sitt, þannig að það græðast að droppmann sem ég veit Áhugaverður slagur en incoming, pungarnir á móti Fresh. Exicon er búinn að spotta út Jelly. Jelly heldur í stöðunni, fær hann back up frá. Það eru... Hann er bara eiginlega solo, sko. Það verðist að vera að Jenga sig hér í burtu í stæðin fyrir að koma að hjálpa. Pungarnir virðast ekki vera að retaliata til að hjálpa Jelly. Finnst það svolítið skrítið. Jenga færi sig nær. Jelly fyrst sér að halda sér heldur þessi. Já, það er komið Doritos í partíið. Bæði lið geta hlupið í sikur áttina og sleppt þessu en það virðist vera að vera of mikið ego. Jelly tekur út Exicon. Stóri efast að þeir náðu híli á hann. Vísi gripið með buxtan niður með hælunum eða hvað? Já, það er rétt. Jellyfish virðist alltaf bara að klára þetta one-man army. D-Hein í paniki, hleypið til burtu. Rétt svo. Hann er wide open og hvað gerist? Gúi bjargar hann að D-Hein á þess að vita á því. En restina af Fresh liggur niðri eftir svaðalega framistöðu með 3-5-4-9. Fyrir hvað heitir þessi bestatur? 2? Shit, ég er eins og mölvaður á því. Allan. Jelly náttúrulega bara tók þá í
þurft. Ég ætlaði bara að segja það. Jelly bara Já, slátraði það var þessu. bara að tóka og sagði bara á. Bara Og það átti ekki sens. Þeir sem að hlusta, sko, Jelly sagði við mig hérna fyrir mótið að hann var ekki búinn að spila í 2 mánuði eða whatever. Þetta svo mikið bullshit, þessi gæi, monster, whatever, sko. Hlust ekki á svona kjaftaði. Hann er þetta ekki búinn að spila raskat, sko. Ég Nei, ég veit að var alltaf að spila Dota 2 eða eitthvað. hann er bara góður sama hvað. Segjum það, he needs no warm-up. Það er bara Kúja. svona, sem er bara svona. Býtu, hvað var ég búinn að segja? Mér langaði að fá í top 4. Það var Pungar, Kúja, Fresh og Hlandblettur og eftirstanda núna eru Fresh, Pungar, Kúja. Jellyfish heldur bara áfram, tekur út Gúi í 3-4. Kúja tekur út, já, Kúja er byrjaðar. D-Hain stelur þessu. Það eru 8. killið þeirra. Það er bara á mjög fínu stað, getur orðið mjög mikið problem fyrir þá, nema Kúja eigi eitthvað svona jútil inn í hennar check. Þeir eru beil, þannig að Og þetta vilja bara resetta og repressa spurningunni sig. Brownsur tekur á móti þessu. Það er spurning, en ristavélin er þarna, ekki alveg hvað hann er að gera þarna. Kúja eru búin að finna síðasta mannin í Fresh, D-Hain sem heldur sig bara á lífi hann inn í þessu check for the time being. Á sama tíma eru Pungarnir búin að finna 2 drop og held að þeir tristir sig bara í þá. Hérna sjáum við top 4 og það eru hverjir? Þetta eru Pungarnir, þetta eru Kúja, þetta eru býtum við. Já. Ég veit ekki, já, er þetta ekki ristavélin í Hlandblettum eða? Oppa boy, Jelly heldur bara áfram. Ég væri til að vita hvað Jellyfish er með í damage. Hundsilega tekin út og flussaður af Kúja. Svaðalegt skot frá Ninox á Jellyfish. Rétt svo slapp með þetta. Það er ekki einn maður sem vil spila toppinn. Allir að halda svo headsinu. Jellyfish með 4 kills fyrir Punga, heldur sig einn á lífi. Heldur áfram að drepa en 1 stig 5 kills komin á þennan mann. Svakalegt beast sem hann er. Það er spurning hvað menn ætla að gera, hann er inn í hring. Spottar hann að annan mann í Kúja og hvað er ristavélin að gera? Hvað er nafni Steppi ristavél að gera hana núna? Kampa. Já, en kemst hann aftur upp inn í hring? Er hann að fara að bjarga þessu? Ég ætla ekki að tjekka, ég ætla... Hvað er þetta? Rétt. Stríkur hann ekki nokkuð neita. Hittir aðeins á hann. Er þetta Kobe fyrir undir hana? Hann nær honum niður en einn maðurinn fallið niður fyrir undir hann á Jelly. Þetta er svakalegt ránd hjá Jellyfish. Hann má eiga það. Nei, og hann er tekin út. Hann er tekin út í baki. Nei, ristavélinn fekk að stela hana, killinu frá honum. Ógeðslega flott ránd frá Jellyfish. Hann má eiga það. Þetta er 7-4, Hlandblettur, Kúja. Hvað er að sjá hérna? Þetta er 1v1v1. Við erum alltaf búin að sjá það að Brownsy á það til að fara á bakvið menn og í öllum leikjum, þannig að ef hann er ekki spottað núna þá er þessum Ninox eftir að hlaupa fram hjá honum. Brownsy gerir niður hann, tekur hann og já, þetta eru my predictions að hvað heldur þú? Ég held að Kúja taka hann, sko. Já, hann er alltaf fárlega nálægt honum en oi, Brownsy.
Það meina einhver pússa þetta að koma svo. Nei, Browns er með þetta, sko. Brownsi tekur Það er rétt yfir þér. transformerinn. Já. Og þetta er 1v1 og ég ætla að halda hérna með þetta mínum, bara þegar hann heitir Stefán, sko. Let's go. Þú mátt halda með Brownsa. Nei, ég held með þeim báðum. Brownsi sér hann. Brownsi, my man, sko. Brownsi the GOAT. Því Hann er goatinn, sko. líkur mistari. Því líkið. Stream post, ég sé ekki neitt. Úps. Herra, þetta eru 14 kills þarna fyrir lið 13 sem eru þarna, 3-4 vinna þarna með 14 kills. Hlamblötu tekur hann annað setið, Kúja með 3. setið og 6 kills. Pungandi með 7 kills í 4. setið og top 5 er Fresh með 8 kills. Þeir stóðu sér rosalega fyrir þessu leik. Ég held að sjá meira af þessu frá þeim í kvöld en hérna því líkt ránd sem að Jelly átti þarna. Þú veist, hann rakaði inn stigum fyrir pungana í kvöld. Bara klikkar. Já, Jelly var alveg bara, þú veist, hann tók það nefið, sko. Já, þetta ákveð ekki að mæta þessu manni með þessa byssu Það var bara ever. eins og leika við, bara, þú veist, bortennis við smábörn, sko. Einmitt. En þetta svona enda niðurstöðunir í kvöld, ég er ekki búinn að taka saman hvernig liðin, eða hverjir taka fyrsta seti, annað seti og þriðja seti í kvöld. Það verður einhver annar að púsla því saman, en þetta eru við hérna Manik og Öxton sem að þökkum fyrir okkur fyrir útsendingunni í kvöld. Gaman að vera með ykkur og gaman að bara takk fyrir að horfa og sýna ykkur skilning. Ekki oft sem við erum En svona að kastast. lokum, þá ætla ég allan að biðja Jónsa félag minn, Jónsi, til hamingju með afmælið, 47 ára. Pulsuvagnin er opinn 24/7 og hérna. Nei, pulsbrandarinn er djókur. Þetta er Jóns að djóka lungu, þú veit. Nú bara Já. drepum við í útsendinguna. Jú. Já, ok. Við bara Takk hlökkum fyrir til að sjá okkur í næsta móti, þá tökum við þátt líka. Þannig að hlökkum til að fá að get a taste of the whatever it is. Anyway, herru, takk fyrir okkur. Peace, peace. One love. Já. Bye. Easy. Bye.
Já, það er auka útsending og þetta er gett gaman og þú er búinn að slökka það. Nósi.